Velkomin í Game TV yfirtöku hjá mér, aftur Gunnar Gún. Ég ætla að spila Destiny 2 í þetta sinn, bara hans og Tarkov. Ok. Bara tvöfaldi kjallina. Herra já, eins og ég segja, ég ætla að taka Destiny 2 með klaninu mínu. Protectors of the Speaker. Og hérna örugglega einhverjum öðrum við erum svona að smala saman í eitt super intense raid master Vault of Glass, kannski veist ekki hvað það er, en það er svona hvernig á ég að segja það, ef þið vitið, ef þið er svona familiar með svona MMOs og svona, þá er þetta svona dungeon þar sem eru endurkallar encounters, góðalútið og hérna fullt af spennandi stuffið sko, mikið rage í gangi, þetta er örugglega mjög erfitt. Ég er ekki svo besti, ég er kannski svo besti í þessum hópi eins og er, en þetta verður eitthvað, ég meina, við erum allan að reyna að smala saman í eitt master Vault of Glass sem á að vera svakalega rétt. Og meðan við erum að því þá kannski erum við bara í Crucible, þú veist, PvP, drepa ykkur playera, deyja, alls konar fjörur í. Og hérna, já, svo sem ekkert mikið sem ég veit hvað ég get sagt meira. Ef þið hafið ykkur spurningur um leikinn þá náttúrulega bara hendið í chatu, ég reyna að svara með minni bestu getu. Síðan er ég náttúrulega með ykkur professionals hérna með mér. Við erum búin að vera ég byrjaði að spila hann að leik síðan þú veist Destiny 1 Alpha kom út. Búin að vera svona inn og út. Síðan er ég náttúrulega með nokkur aðra grjótharða sem eru búin að vera í þessu klani með okkur. Sem sagt, ég og Sultundur Gunnsteinn störtuðum þetta klan alveg way back. Og það er ennþá bara svona sumir grjótharðir í þessu sko. Og hérna, það er gaman. Ég viðurkenni á mig hérna, ég var að reyna að fiffa leikinn að hafa hann eðlilegan inn í OBS en hann vill það ekki, svo eina leiðin, þú veist, ef ég þarf að basically fara á desktopið hjá mér þá þurfið þið því miður að fá að sjá hvað er í gangi þar. En það er ekkert svakalega spennandi nema bara Discord og eitthvað. Henda mér inn og spjallar á svona hjá þessum snillingum. Fara að selja hann alveg hefi sko. Hey. Hola. Hola. How you doing? Bara nokkuð gott. Þegar ég byrjaði að stríma, Helviti gott. byrjum rólega. Förum í hérna bara, hvað erum við margir? 5? Og Svessi kom með CP á Templar sko. Já, bara eins og þið viljið sko, ég náttúrulega myndi vilja taka þetta frá upphafi en ég meina, þú veist. Ég er alveg sammála því sko. Hvað fyrir þessu á? Þessi fyrir á, hann var að seljast á, fyrir að það seljast á $320. Erum við að fara að vera með boga? Erum við að fara að vera með... Þessu hrunið verði? Já. Já, þið myndið þurfa að segja mér aðeins hvað er í gangi þegar kemur á weapons og eitthvað, þú veist, hvað er ég að fara að nota? Í master, master. En gött nævin, hvað er hann að fara á? 100. Sko, Er þetta að selja hann hana? Og barrier. Já, er allir þessi champions, eins og það er Bogi og þetta, basically ef ég var að fara bara í Nightfall. Overload og barrier. Overload og barrier. Sem sagt, Arbelast, ég er að læra að segja namnið á þessu, hann væri drullu fínn í þetta og bara, og hérna, Bogi líka. Já, ég held að... Já, það nú sjá. Við erum búin að fara í... Já, við erum allir búinir að fara í sem sagt Grasp of Avalanche, hvað heitir þetta? Grasp of Avalanche? Nákvæmlega. Eitthvað svo, þetta heitir Grasp of, þú veit að tala um þetta hérna dungeon. Sorry, Destiny tungumáli mitt er ekki alveg það sleipasta. Grasp of Avarice. Grasp of Avarice. Já, við erum allir búin að fara í það, allir konum í Gjallarhorn og við erum allir konum með hérna, Gunnsteinn leiddi mig henni í gegnum þetta hérna, Sultundurinn, kom með ornamentið á Gjallarhornið, look it's so fine.
Beautiful. Já, við erum búin að fara. Já, hún er alveg geggjuð. Þetta er must have weapon. Hún er alveg jafn góð, ef ekki betri heldur en hún var í Destiny 1, sko. You go, Við girl. hvernig er hann að tala? Hann er klára streamið sitt. Ok. Ég vissi ekki að vera að stríma. Ég er að stríma, maður. Ég er að stríma fyrir Game TV. So sorry, maður. Já, ekki máli. Ég er að stríma fyrir Game TV, maður. Ok, big. Hagaði þér vel. Sorry, maður. Ég hætti gati. Já, hún er alveg mest að mæla með henni. Ég segi til. Sko, Ég er bara að spá, veist hvað byssur erum að vera með, hvert erum að vera með bógana bara og... Herru, Gunnsteinn. þið erum alltaf að fara að skipta eitthvað á milli, sko. Já. Það fer algjörlega eftir hvað erum að gera í byrjuninni. Þá eru hérna, Minotaurinn eru overload, sko. Þannig að það þurfa allir að hafa eitthvað þess að stönna þá hana í byrjun og þeir eru nú núgaðu bara, sko. Overload. Overload er hvað? Það er bogi bara, eða ekki? Já. Já. Ég er enda með drullu sexy boga í það. Tyranny of Heaven. Hún er verið að nota hann í Nightfall núna og hann er Já, hann virkilega geggjaður. góður. Mjög ánægð með þennan, sko. Herri, já, og Arbalest. Eða svo ég kalla hann daginn, Æjarblast. Freyr var bara, hvað byssa er það? Ég var hana Linear Fusion Primary X, veit ekki? Ertu að tala um Æjarblast? Ég bara, ha? Nei, Æjarblast. Já, það er ekki pronounsað svona, sko. Ég bara, Arbelast, já, Arbelast. Ég er ennþá að reyna að ná þessu nafnu á þessari fokkin byssu, sko. Alveg að koma. Nei, Freyr er til hérna. Það er alveg að koma, já, en ekki alveg komið. Það er Jonni byggðu kærlega hilsastrakar. Hvað, hann er bara upp í sumarbústað bara með streamið og skjávarpa með fjölskyldunni. Ég ætla rétt svo að vona það. Sjáðu, elskar minn, ég spila með þessum. Þetta eru strákarnir sem ég spila með. Þekkir ykkur alla persónulega. Hefðu átt að bíða með þetta stream þangað til 20. febrúar. Veistu það, maður veit aldrei. Síðan kannski bara smell maður einu svellköldu skilabóð Óla Jóels og bara tekur bara 20. febrúar stream á þetta. Maður veit ekki. Já, Johnny er bara nakinn í pottinu með streamið í gangi. Já. Það verið betri á því, sko. Ennþá betra, sko. Herru, já, hvað eru við margir eins og staðan stendur? Við erum 5, það vantar einn í viðbót, til viðbótar. Það er einhver hérna, Antons BM99. Ice Hot. Frá að senda hann. Já, maður með mennum með það. Ég hef búin að senda hann. Ok. Guðsílof, ég myndi ekki vita hvað ég ætti að byrja. Hæ, Gunnar heiti ég. Var að velta fyrir mér hvort þú hefðir áhuga á að koma að spila með mér og strákunum. Ganga inn í opinn dauðan með mér og strákunum. Jonni segir sem nútíma Siggi hliði. I don't know if that's a compliment or a disk. Hlöllarinn hann er... Opnar ekki fyrir síman, þannig að Jón getur hringt inn á þetta. Vintur potinu. Við erum óskalæg. Nei, senda kveðju, maður. Senda kveðju á hérna á mömmu mína. Já. Hún er dáin greið en rest in peace. Herra, ef við að skella okkur í bara Crucible aðeins, eða? Bara allt þessu heitu og volku og... Ég er að græja 17 manninn, farið í Crucible bara. Okidoki. Fínt fyrir mig að fá að skjóta aðeins áðurinn fyrir það. Ég ætla að prófa að þú segjur og segja það. Þessi sagði, hljómur eins og 3 tímar af agony. Það er ekki bara hell yes. Það er pínu svoleiðis þegar maður er að fara í allt þetta erfiða kjáftæði, sko. Og þú veist, þetta, þegar maður er í þessum reytum og þetta byrjar alltaf að segja, ok, já, þetta kemur, ok, þetta er að koma. Síðan eftir try number 85,
Og allir var svona, ok, sko, ef þú ferð ekki að fucking hitta þessu helviti skoti og fucking fíblið Alltaf að deyja á sama stað eða eitthvað svona. síðan, þú veist, þetta kemur í svona stages, þetta er svona, þú veist, þetta er hana the denial, disapproval og acceptance og svona, skilur. Þetta fyrir svona, þetta fyrir ljótan svona vicious cycle. Það var eins og þegar ég Ötti og Jón vorum að gera Corrupted á Grandmaster, þá progressuðu við aftur á bak, sko. Komast á bossinn og síðan komast alltaf styttra og styttra, sko, og erum hættir að komast gegnum byrjunarpartin, sko. Og við 3 klukkutíma í þessu, bara, ó, guð mig góður. Herra, ok, við erum núna 1, 2, 3, 4 og Gunnsteinn er að græja, svo er allir tilbúinir í Crucible-leika? Yes sir. Yes. Ís. Já. Býta aðeins, já. Bíddu aðeins, já. Býta aðeins. Já, ég ætla að ná mér í að drekka. Sjúp. Eververse trades in goods we feel enhance a Guardian's journey. Fressið til ég að taka þetta fress. Nice. Hvað? Jú, þetta lengi ofnátt maður. Hvað er þetta að opna? Destiny? Nei. Er ekki að fara í Crucible? Get ég ekki spilað það með ykkur eða? Þú getur spilað það með okkur. En er ekki, þú veist, 75 GB update sem er þetta banda? Ég held ekki, sko. Nú, já, góði. Rhythmic physical expressions won't win a fight. Ég er ekki búinn að fá þessa, er komin einhver ný exotic? Er ég að starta, G-Stone? Já. Er komin einhver ný Bíddu. exotic? Það Boggi sé að reyna... Bíddu, ég er komin inn. Ok. Nei, hérna, Ha! Boggi er setið maðurinn. er komin einhver ný exotic submachine gun fyrir að pre-ordera? Sure. Kemur hann ekki bara þegar þú... eða þegar það droppar það? Ég held það. Osteostreka held ég að svo SMG heiti, er mikill SMG kannarlega. Já, ég er nýbyrjaður að picka upp SMGs, ég var að fá eina sem ég er ágætlega sátt með í gær. Pretty confident about it. Þetta er svona trials sub bara, sko. Með hérna celerity. Með celery. Cutscene eða? Það er alveg svona 4 mánuðir síðan við vorum í þínum sporum, sko, þannig að... 4 mánuðir? Það er örugglega nær árun, sko. Já. Þið lítið að spyrja okkur, eða ekki? Hvað er í gangi hérna? Þú veist náttúrulega bara, þú veist, þú átt allt eftir. Þú ert Ég örugglega eftir að fara í tower og tala við alla og ég veit ekki hvað það, sko. Anskotir, ég ætlaði bara að hoppa inn í Crucible. Já, þú getur það bara alveg. Það er bara ekki hægt. Er það ekki hægt? Æja. Jú, það er örugglega hægt. Jú, hann getur lífað þetta mission, held ég, sko. Já, getur ekki farið í orbit eða eitthvað? Já, ég ætla að sjá að þetta er þetta. Þetta er alltaf koma, ég er komin inn allavega. Destiny Unlocked, ETC. Unlockar ETC, spilaður síðast 2009. Já. Íðilegt maður. 2009, kom ekki Já, Destiny það var 1 út eitthvað hvað, 2010 eitthvað? Það var rétt fyrir útskriðaferðina í grunnskóla. Þá lonsaði Boggi leiknum, Jesus, ég nenni þess ekki, ég fara nú út. Herri, byrju. Er ég að náða dönningur eða? Nei,
Please wait, you're being connected. Jú, Retroplastic maður, sælir. Sjáu þetta power rank, Screenshot af þessu, maður. Jesus Christ, sjáu þið rankið hans. Strákar mínir. Sælir. Hann er með Þetta þessi með var eina basically, sko. gráa byssu, hann getur ekki þessi uppfært hana meira, hún er svo öflug. Sæl. Var kannski ágætt að kíkja á hvað ég er með svona... Nei, Nei, nei. ég er með stream í gangi og það er engin fokkin tími til þess að vera að setja fötur upp í raskata á ég sig. meina bara í inventoríunni, sko. Hann er með reitgir, sko. Hann er með eitthvað, hann er með fallega byssu. Ég man ekki sinni hvernig ég spekka karakterinn minn, sko. Þetta verður skurðið. Nei, sko, já, við erum bara að fara í Crucible, ekki? Við erum bara fyrir Crucible. Áttu eitthvað í voltinu þínu, já, þú veist að... Maður sjá. Ég bara veit að ekki. Sjá þessi lightlevel. Það er það 50, það er það 50, það er 49, 49, 1100. Hann er með Beyond Light. Hann er með Beyond Light bannerinn, sko. Þú fegst þennan fyrir að... Boggi eyðir peningum í allt. Já, ég fyrir örugglega í þetta Hann ekki. kemur í stríminu, hvað er það? Hann keipti Beyond Light, fattaði síðan að það ekki þetta kaupa hann að kassa í þessu leik. Herru, það er einhvern veginn strax á streaminu, kikið þessum gaur, ég kem í staðinn. Sælir! Veistu það, ég myndi taka það í máli ef þetta væri ekki retro. Já, svo er Boggi Ég bara- efstur á okkur öllum. Ég er að fara, þú veist. Já, kláraði það. Nei. Ég er að fara, sko. Ég er farinn. Já, ég er farin, sjást. Herru, ef ég er að fara að tanka þá er ég að fara að skipta, sko. Ég ætla að gefa þessari submachine gun chance. Herru, nennir samt einhver að segja mér eitt. Af hverju fokkanum er firmly planted considered god roll perk á SMG? Morrisors bara eitthvað, ég veit það ekki. Nei, samt ekki. Oh my god, hvað þetta er oft sens, maður. Þú ert að spila í fyrsta skipti. Ha? Já, fyrir áhörundu sem veit ekki hvað er í gangi þá er þetta basically bara, hérna, domination. Við öllum byssuleikunum sem þið spilið. Já, Anskotans ég var dreipinn. Gunnarinn, á hverju varst ekki að covera með hana? Ég er bara að vinna í mínu megin mál. Já, þetta var bara... I thought you had my back, hérna, sko. Herru, nei, ok, þessi byssa er ekki að fara að cut á smjöri, sko. Yfirleir eru að slátra mér. Bye. Já, við þurfum að komum að gera höfði. þetta meira skipulagt hérna. Herru, what? Líka að taka heavy allir á sama tíma líka, já. Og allir heavy. Þið náðu aldrei að... Nei. Herru, þetta er fyrsti leikur líka, hvað er þetta? Jesus minn. Hvað er í gangi? Þeir eru Æ, come on, maður. Hætan Mili, auðvitað. Herru, hvað er að frétta hérna? þetta er bara vandræðilegt, sko. Þetta er eiginlega bara pínu vandræðilegt, sko. Segðu það svona. Það er að gera það spil okkur hérna. Quit. Nei, joke. Herðu, internetið datt út. Já, internetið bara datt út. Ég er að vera sturtu. Það er bara að taka þess aðeins að róla hérna. Ég er eitthvað alltaf æstur. Ég draf einhvern. Já, ég er nefnilega ekki búinn að drepa manni, sko. Contingency plan. Ég var drepinn með contingency plan. Við vorum drefnir tveir á nákvæmlega sama tíma áðan með henni, sko. Já, ég á reyndar ekki svoleiðis, ég get náðið inn úr bankanum, en ég er hand cannon perf, sko.
Það eru ekki að gera sig um mér núna. Ég er speechless hérna. Ég er með illa hræðilega byssur, maður. Jesus Christ. Hversu sjokkun og inconsistent maður. Oh my god. Goldi. Strax komið súperið. Erum við ekki farið í eitthvað annað en PvP bara? Fucking Mercy, það er ekki að grínast. Ég hef Bara bestu held ég sko. Ég held að ég hef aldrei, ájóks, ég hef aldrei Aldrei. staðið mig jafn illa í leik á aðeins minni. Ég vil bara taka tíma til þess að segja að ég endaði ekki neðstur. Ég tók það á mig, hvað meinar þú? Þetta er bokka ekki annað sko. Ég tók þetta á mig. Já, þar á alltaf ykkur að leiða, sko. Það er bara... Hvernig var það duglegur að kappa? Ok, Freyr. Kjaftur. Just shut your filthy whore mouth. Herra, nei, ég segi bara einu sinni viðbót, sko. Ekkert kjafta það. Veitu, Gunnsteinn lét sig bara hverfa. Já, ég ætla ekki að spila mig ykkur meira. Ég er að ná í checkpoint á Templar. Ok, og býð eftir þeirra. Á annan karakter. Já, ég er fljótur. Herra, ég ætla aðeins að... Getur þú farið með okkur í táur eða með hana? Hvað sagðirðu? Getur þú farið með okkur í táur eða með hana? Já, ég get ekki gert það bara. Yes. Get kannski náð mér í eitthvað almennilegt. Það tókast ég eigi eitthvað í bankanum sem ég get notað. Ég er líka eitthvað orðin svo vanur bara að vera í trials, bara svona get slow, bara svona 3x3, svona allir að vanda sig ekki mikið. Hann var bara allt út allt og hvað er ég að reyna að henda einhverjum afsökunum út, ég var bara að sökka. Já, endilega, addaði mér. Mér líst mjög vel á það. Ef þið vantar klan til þess að joina, þá er klanið okkar alltaf opið, held ég. Það ekki stókar. If you can pass the test. If you can pass the test, ok, það getur nú ekki verið erfitt test eftir þennan leik, sko. Crucible og ekki láta... Ná að klára einn Crucible leik. Já, ekki upp á Mercy. Ekki Mercy, já. Ómögulega. Tired. Súr og svassamt að fá eitthvað svaka buff daginn, eða ekki? Fullt af fólk að nota hana. Vigilance. What? Hvað? Ég er svo fucking títur í þessu leik, sko, það er svo fyndið. Þú ert ekki í voltinu heldur. Nei, hvað er þetta sem ég er í hérna? Nei! Exotic. Exotic vissum. Nóki! Herru, Sazu, í hvaða light level ertu? Allt yfir 1100. Helviti gott. Títa hvað sé einhvern veginn. Nei. Share the love. Svo horfðu þið bara báðið svona niður eins og þið skömmuðist eitthvað. Góð í... Ég ætla að hafa þetta hérna sem nýja hérna þegar ég er spawn inn í, þið veitir hérna, trials. Það er verið með hérna. Oh yeah, bring that ass over here. Sér kemur hérna. Sér kemur inn í hérna. Og Gunnarinn hérna bara taking a lap dance out of this. Oh yeah. Hann horfa í næstu rétt átt. Hann er að horfa á okkur með svona peripheral.
Svona hlýðaraugunum. Þykjast ekki vera að fíla þetta. Já, ok. Það eru 1300. Er að býða eftir Witch King? Já, ok. Hvað breytist level capið í þegar Witch King kemur? 1350 held ég. 1560. Já, kappið. Já. En hvað byrja maður í? Ég orðaði þetta vitlaust. 1350. Hvað sagðirðu? 1350. 1350. Ég er þar núna bara, as we speak. Nú að grænda sig upp fyrir þetta. Það missir náttúrulega bónusin. Já, þá er ég ekki lengur í 13. Jú, já, tjók. Herri, já, hvað segir? Hoppum í annan. Er allir tilbúinir? Já. Við þurfum að redeema okkur eftir þennan. Þetta bara gekk ekki, sko. Þetta má ekki vera eini Crucible-leikurinn sem við tökum, sko. Nei. Það er lélegt mapp. Sasu. Já. Sem var við stýru og eitthvað, þetta var alveg hérna. Var eitthvað off, sko. Beam. Komið. Á hverju fóruð ekki með mig í leik? Hvað er málið? Og ítir í escape. That'll do it. Hvað er málið? Svona? Herra, ég var að taka eftir, ég drullu nálægt í að vera komin hérna titilinn The Chosen. Og hættur við hérna, hvað var það, Realmwalker eða eitthvað sem varst að reyna að... Cursebringer, já. Já. Ég kom með allt sko, en ég þarf að fá öll itemin, ég er búinn að fá öll itemin en ég þarf að fá Ghost og Skip líka. Ég átti Ghostin en það er ekkert búið að teka í hann, svo... Já, get ég ekki keypt hann úr Collections, eða? Getur þið sett mod á handcannon til að gera hana fully automated? Já. Er Oj. það gott eða? Fer eftir hvaða handcannon, ég meina að þú benefitar oft að hafa öðru sig modda þeim. Veitu, þú ertu ekki með sidearm? Ég myndi setja það sidearmi. Hvaða sidearm þá? Já, þú varst með sidearm á hann í primary. Í primary? Já, Nei, ég var með þessa ekki. Ok. Ég kannski rugla eitthvað. Þannig að þú ert með Nei, high fire sidearm, þá er ekki að setja full auto á það, sko. Svolítið hugs. En ég er með full auto trigger system á báðum sidearmunum sem ég er með. Ég myndi alltaf setja target adjuster eða svolítið, sko. Staðinn. Ykkar skripp. Þetta er alveg gott mapp ef við vinnum, en annars er það lélegt. Þvílíkt statement. Þetta er gott mapp ef við vinnum það, en ef við töpum það var ömulegt. Ég þarf að spila aðeins mappi til að finna orkun í því, sko. Herjá, Guðsteinn, þú varst með yfirlýsingar í gær. Ef ég er með Messenger, með Headseeker, á ég þá að nota hana? Algjörlega annars. Víst. Hún var það nefnilega þegar ég var að nota hana aðeins í Control. Alltaf hann að prófa hana, sko. Ekki lega mér að deyja fyrir þér. Þú verður að fórna þér fyrir mig. Ég gerði það, ég er farinn. Takk. Oh my god, þeir eru Það fjórir eru að fara. 3 að koma hana. Sem í góðu málungunni. Já, out of the combat. Já, ekki þetta OP að kýla. Við erum að kappa sé núna. Þeir eru nú, já. Þetta verður one of those games. Þeir eru alltaf beint í hælunum okkar, ef við ekki að mæta þeim. Jú. Þeir eru að koma með hérna. Hell yeah! Þeir eru að fara með hérna ennþá. Gaur komin að sé. Of course. Aða, rugglir í gangi í það. Það voru 3, þeir eru að koma upp á A.
Oh my god. 2 for 1, engu glinn. Það er hefi ammo hann á jörðinu, vill ekki Ég er að fara að smetla mér, já. Við sitt. Thank you. Hvernig dó hann ekki við það? Hann er gauður hérna. Ah, fuck. Já, hann er ekki einn. Annar fyrir aftan mig. Andskotans. Koma á séfrir. Þetta er miðinni. Bróði skjöld. Thank you, sir. Annar. Náðum. Það er að koma ennþá upp, já. Þeirra... Oh! Við sitt. Það eru 3 á sé. Komur örugglega hérna út, Gunnar. Og við treytum. Nice. Ég ætla að fara á A, þeir lendur örugglega höfður eftir smá. Já. Ok. Það þau. Já. Hvernig náðu hann okkur báðu? Hann tók mig ekki. Ekki. Nei, þú dóst og ég fekk full health. Hvað syndið það? Það voru 3 þarna. Þeir eru bara að spawna hérna uppi. Hjá A og C, þeir eru bara þar uppi. Við tökum allir 3 hefðið samtíma. Ég. Böður. Ég er fucking DMT. Þessi ekki sko. Böður. What a waste of a super. Hver hehefaði mig? Ég hef Gunnar. How dare you? Hann var að hlaupa upp á gæði super í drapan. Það er að koma niður á sé. Ég hafði náð 6 killum með þessu súbrið, það er ekki gert. Er þetta okkar eftir, já. Yeah. Með 3 á hennu. Holy shit. Hvað er hann að hamra? Hann er hann efst uppi líka. Launum. Ah! Hvað er búinn á þetta? Þú er aðeins Lúna góð. Hvernig típa vissið þið það? Handcannon. Það er klálega bestar sko. Það eru langt bestar, sko. Það er líka bara eitthvað við það, sko. Með satisfying sko. Já. Maður fær þetta kúreka feeling, maður bara heia! Já! Það er alveg bara... Maður vantar bara hattinn, sko. Ertu ekki með hatt eða? Nei, ekki lengur í seldan. Ok. What?
Nei. Hérna, passa! Úi, Gotcha, bitch. Þeir eru að koma niður og sé. Það er vinum. Shit. Æðislegt. Þarna, strákar. Það var aðeins eðlilegri leikur. Heldur betur. Sultan hvarf aftur. let's checkpoint maður. Fucking... Ekki fara að vera að byrja þetta. Nei, ekki það. Ég ert ekki búin að fá eitthvað gýr til að fara aðeins upp, eða? Tjekkum á þessum Zazu. Warlock. Sexy Ghost Shell hérna. Flottur. Sjokk er að Freyr var á botninum. Já, mjög skrítið. Hver er á þessu fáránlega flotta gameskipi? Risastóra hana. Með tengdamömmubóksinu. Ekki með tengdamömmubóksinu. Það er fucking öddin maður. Hvaða kvikmynd er þetta? Hvað er að fekja þetta? Þetta er því Ages eftir Gatalistirna. What the fuck? Þetta er fucking sexy skip, sko. Já, hvað segir? Hvað eru að fara að gera, drengir? Þið látum mig bara vita að þið ætlaði að fara í reyt eða eitthvað og náttúrulega hoppaði bara burtu, sko. Við sjáumst! Okkur vantar ennþá 7 mann, sko. Það er svoleiðis. Þessi skellur er það? Hvað beilaði svo séð? Hann var auðvitað ekkert að fara að koma, held ég. Hann er alveg til í að taka með eitthvað templar, sko. Hann er eitthvað minna spenntur við að taka þetta allt saman frá byrjun til enda. Droppa templarinn einhverju spes, eða? Templarinn er eini sem droppar Time Lost byssum, sko. Restin er bara venjulegt lút, sko. Þannig að við erum að fara að hárreit okkur, skilurðu, í Oracles fyrir Vision Confluence, sko. Eða eitthvað. Já, ok, tökum þá templarinn. Tökum templarinn. En það er alveg gaman, skilurðu, ég er alveg til í að reyna að þetta, sko. Upp á fönni að gera, sko. Já. Það er mikið á því, en það er annað en skemmtur. Getur það ekki að vera eitt þetta mjög klukkutíminu leik og ekki tekið alvöru reyt, sko. Nei, já, ég er alveg til að taka bara templarinn líka, eða þú veist, það er skáran ekki neitt. Er ekki líka Fatebringar að droppa það? Jú. Bara venjulega, jú. Ég er alveg til að Fatebringar sem allir gaurar að maffa mig í smetti með í fucking trial, sko. En á með... Priority er náttúrulega að gera Templar Challenge fyrir Time Lost byssunar, sem er þá annað Fatebringar eða Found Verdict núna. Já. Síðan, sko,
getur hann náttúrulega að kalla Boggan inn aftur og fara bara Last Wish eða eitthvað, hann getur farið með okkur í það reit, sko. Þó hann segi 1100, sko. Oh my god, ég er svo mikið til í Last Wish, actually, að fá, Já, gera það. Það er gott plan. fá hérna helvitið. 1000. 1k. Yes. Ok, hvað, ætlaðu þá að taka Templarinn, eða? Já, ekki að drífa okkur að láta liðið fá Timelost weapons og allavega hana, byrja á því. Sessi Bara- farin Gætileg. út af. Endilega, sko. Sessi farin út af. Er hann? Já. Hvað er að gera? Ég stóð með hann minna síðan hvarf hann, sko. Hann hefur séð eitthvað opening til að hætta við. Já. Og hvað segir, hvaða weapons mælið með? Erum við bara að fara að taka runnið að leifa honum ekki að skoppa í burtu, eða? Já, það var bara slíperinn og Partition ég og... held ekki basically bara DPS party. Jú, ok, hann kemur á þurr. Ég get raunar röllökið eða reynda. Og hann Nýsestir í sófanu með gonni, já, tökum mynd. Já, fór, mynd sko. með þér. Ég sagði, herðu, ég er búinn að samferða það að taka bara Templar. Ha? For real? Já. Ok, ég kem, konan gaf mér leyfi. Þetta er nákvæmlega sem það sem var í gangi. Hún var 2 mínútur af einhverju þætti eða eitthvað. Og þeir ennþá í örbylginni. Herðu, allir hann að mér að drekka á mig, og svona. Kannski einhver af ykkur joinar mig. Ég er á checkpointinu með, bara villum karðir. Bara allir að tjóna. Já, Johnny er með bara. Hvað, erum við að joina bara á sultuna? Já. Þetta var eitthvað óþólumóður. Nei, hver er óþólumóður? Ok, hvaða klassar eru við? Erum við með 3 höndera? Við erum með 3 DPS Kings, meinar. Já. Við erum 3 höndera, sem sagt. Ég get skiptir á Warlock. Ég get svo sem líka alveg skipt yfir Warlock. Við þyrstum vel að vera með 3 Warlocka. Og... allan á 2 Warlocka. Síðan þarf einn að vera Stasis allana. Ég er Stasis Hunter allavega. Þurfum við ekki búblu eða er bara nóg að vera með? Já, það er fínt að vera með eina búblu, sko. Er eitthvað annað tætan en ég? Nei, það er innbúblu. Hvað er Svessi að spila? Hann getur verið hvaða klass sem er, sko. Já, fáum við bara til Warlock. Það er góður. Við erum að vera Warlock. Ekki? Hvað, við erum 2 lokkar, 3 hunterar. Já. Það stóð ekki Titan? Þetta? Jú. Já. Bring me gifts. Yes, dance. Til ertu skítu, Freyr. Já, Já. you know you love it. Miða byssuðan í bakki á mér og mér að dansa við hann. Nokkuð. Dance, monkey, dance.
Herru, á ég ekki bara að renna röllleikið? Ertu ekki þekktur fyrir það? Ég held að það er ekki treyst á DPS-ið mitt, það er of gott. Já, ég skil. Það sé þetta parkourinn eitthvað neða? Nei. Parkour. Já. Það er of gott parkour hjá mér að ég þarf að snúa við. Það er bara svoleiðis. Boggi, ætlarðu með okkur í hittir þetta eftir? Retro Classic. Farin. Alright. Alright, catch you later. Wow, tjóð þetta flott frontflip maður. Ég náði því líka. Nei. Það er á snemma. Það er hægt að standa hérna allstæðar í Destiny 1 að fela sig. Já. Það var hægt að vera hann uppi það sem þú var sko. Já, það er líka, það var fyrst þetta kom að það voru bara gæðir að fela sig á þessum eigum hérna. Já, það var eitthvað taktik sem ykkur voru að nota til þess að taka templarinn. Það var að vera okkur í eigi. Backflip. Nei. Húi. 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 Og þetta er virkilega að reyna á aimið mitt núna. Húi. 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 Ég held ég að hitti einu sinni. Döður. You dead boy. Hvað segir, hvað voru þetta að taka tíma? Hvað sér þið? Ekki neitt. Bám, bám, bám. Hvað stað þessu? Ég er með hérna Fortress of Solitude hérna. Ég er fastur. Just vel. Thank you. Þetta er svo gaman sko. Já, ég elska þetta. Mér finnst, ég er ennþá að nota þetta bara upp á PvE-ið að gera sko. Já, ég tók Gunnstein og Jón einu sinni svo ógeðslega, vorum í hérna custom game saman. Þeir voru tveir að koma á mig með shotgun, ég hendi grenni beint á mig og gerði bara svona hopp og niður og náði þeim báðum. Hörru, prófa að gera þetta hérna fram á brúninni. Dickface. Þeir voru brjálæðir. Má ég sjá, má ég prófa? Ah, ok. Hvað, kemur Svess á Discordið, eru að fara á game chat eða? Nei, hann kemur á Discord, ég bara kemur sér ekki greina við erum alltaf helvítis Teamchat. Er Discord ekki að vera að koma núna á Blessan? Það ætti að koma í janúar, eða februar. Mjög dagsning á það, síðast ég googlaði eitthvað, það var bara... Speak of the devil. Kemur hann. Góð kvöldið. Þetta er minn... Það segir. Helvíti gott. Bara nokkuð gott sko, nokkuð gott. Varstu komin upp í sófa bara? Já, nú var hann á í Coke Zero með ískallt úr skápnum og búið að opna Doritos-pokan. Já, sérðu. Ég lýsti þessu scenaríu nánast akkurat svona, nema Það var hann ekki snægt. Já, Öddi, það var bara svo Öddi væri hann með ykkur í stofunni? Já, hann var með okkur í anda. Sittur hann í miðjunni. Hvað segir þau, hvað myndi þetta að horfa? Mest að segja hjólið. Það var síðast. Og að strá rósablöðum á rúmið.
Já. Ég skil alltaf þyrnana eftir fyrir Öddan, hann elskar smá kík. Þetta fara ekki til spilli svona. Hver er þetta að renna rek? Herru, hvernig er þetta svona stóru strákar reitt þegar þurfum við að vera með eitthvað annað en við erum vanur að vera með? Veitu, wow, ert þú ekki stóri strákur, eða? Ég hef ekki verið í masta. Sko, þegar ég gerði þetta síðast, þá basically vorum við að nýta okkur, vorum við að nota bublu hérna í annarkvora stigan. Og svo bara einn verl og bara drita eins og við gátum á gæjan, sko. Allir með arbalest og svo linjar og linjar. Nei, hérna arbalest, Cartesian og einhvern linjar í heavy. Ekki slíperinn. Það getur vel verið alltaf stýpurinn síðan þá búin að fá buff, sko. Þannig að það getur vel verið að hann sé gott keks. Sleeperinn er sexy piece of shit núna, sko. Já. En kunnið þið líka startið á þessu? Allir drepast og eitthvað svona drall. Já. Sko, við þurfum að setja hérna, er þetta void blast sem hann gerir það? Ég manna það ekki. Ég heyri í ykkur strákar. Herru, býttu. Alltaf... Ég sendi kannski á það eftir þegar við erum búin með templarinn, þá tökum við raid sem þú kemst með okkur í. Já, ok. Prófa að henda mig línu. Gerðu það. Alright, avæ. Það er að bjóða noob með þetta. Þið eru helviti grinn. Í 1100. Já, hann er í 1100. Já, ok. Alltaf ekki eftir. Og þurfum að setja hérna setja resistance mót á okkur. En hann sem er að runna relikið, a.k.a. ég er ekkert að pæla í eitthvað DPS eða neitt svoleiðis, ég bara halda mér á lífi eða ekki? Jú, ég held að. Jú, sko, ég sá, það voru einhverjum sem runnaði þannig að þeir sem voru DPS að tóku þetta og, þú veist, hérna aftari glenringina, sko, þannig að þú þyrfti bara fremri. En við getum svo sem alveg prófað þetta bara með því að þú tekur alla hringina. Við erum að sjá bara hvað damage við erum að gera og hvort einhverju sé að deyja, af því að hvert skipti sem Kamsalónu kemur overload fucking Minotaur, sko, og þeir munu vera komnir inn í velli hjá okkur. Já. Þannig að við þurfum að vera fínt að setja að maður sé á. Það er ekkert hvort hann sé void, ég manna ekki maður. Blessa hefði Brynsi. Jú, er það ekki? Er hann ekki void? Já. Þau ekki bara að tjekka á því? Starta þessu og hvað gerist? Bíddu. Þau eru googlað þetta eitthvað? Slöka maður þess á. Ég starta þessu hérna með eitthvað PvP loadout, sko. Það er geggja að vera með Radiant Light, ég set Radiant Light á, þannig að þegar ég poppa velinu mínu það verða allir Charged Light og allir að vera með Protective Light. Já, spurning, þeir sem er ekki með Protective Light, hvað gera þeir? Þú ert með, áttu það ekki, það er Void mod. Er það ein rosaleg pæling hérna, Nei. Sveittur Gunnsteinn? Hvað? Ef ég, af því að þú ert með núna faction, er það ekki, dugir ekki fyrir okkur báða? Jú. Reynsir? Jú. Í þínu velli? Já. Jú, ég held það. Þá fer ég bara yfir í Stag, til þess að við fáum meira damage resistance líka. Það er helviti sterkur leikur. Já. Ég veit það. Þetta er fókist niður. I am. Motherfucker Jones. Hvað var ekki ark, hérna, Radiant Light? Radiant Light er ark, sko, en það er nóg að ég... Já, nei, það er kannski eftir lagi að... Já, sjá.
Hver er stasis? Ég er stasis. Þeir eru báðir stasis. Ok, það er náttúrulega skemmtilega að þið setið, ef þið eigið Radiant Light, þá getið þið sett það á, það er Arc mod. Já, ég er með þá. Þannig að strax svo poppa súperinu á bossinn, þá verðum við charged aftur. Já. Þú náttúrulega með Luna Faxi og þurfi ekki þetta reloading kjaftaði á close. Já. Það er rétt. Það er... Sitja á mig taking charge þegar þið droppið eitthvað ísilöfum flottum gaurum powerballs, ég man ekki hvað það heitir. Það sjá. Ég held hans er Void, sko. Já. Það var þú veit það. Ég ætla að setja allavega hana concussive dampenir, þannig að þú veist, hann er að skjóta einhvern annan með hliðina á, þú veist, hliðina á manni. Það var að taka AOE damage, sko. Þegar hann getur actually, ef þú ekki með neinn damage resistance eða neitt, þá getur hann bara að drepa það inn í velinu, sko. Það er fyrir með 2 void, verður þá með... Já. Já, ég er með concussive og sniper bara. Já. Þessi meili sé frekar. Ég kom að inn, ég ætla að breyta þér í meili. Og töltin og ílokkur. Stóðustafir. Já. Og ég hef sjaldan verið svona mikið fusion rifleaðar á því á æði minni. Og linjir og einn venjulegan bara hérna. Á hverju skýtur hún ekki hjá mér? Hvað er að þessu? Joke. Íbla löfið. Kærasti mín gerði þetta þegar við vorum að spila testir í fyrstum og alltaf fusion rifle. Þá var alltaf hlaupandum bara hérna, gerðist ekki neitt. Áttaði þess ekki að hún þurfti að halda inn í takku til þess að skjóta. Út frá því þá þoldi hún ekki fusion rifles. Síðan náttúrulega focus lens. Menn eru með particle deconstruction. Einhverjir. Ég er með það. Ég er með particle og focusing, já. Jáð. Hvaða klass ert þú? Hérna, Jadí. Þú þarft þetta ekki að vera með fókuslens. Það er ekki það. Já, nema þú sést náttúrulega. Já, ég bara... Já, þetta er náttúrulega walllockandi bara með focus lens, sko. Já, ekki nema að sé Falling Star. Já. Ná, ég gera það, ekki vera með búblu. Jú. Ég er að segja bara... Hvað er spurning með búbluna? Nei, ég veit ekki. Hvað með tetherlock? Er það eitthvað? Nei. Tether endur. Búbluna. Þeir kom ekki þangað. Ólutunir. Meina við erum með 300 hérna. Ég var ekki einn að sjá að cancela bossinum alltaf. Já, ég hef alltaf að gera það, sko. Einn að þeim á Twitter, alveg fullu. Einn af á Twitter. Hamra í cancel. Cancel. Já, cancel culture. Vá, hvað ég var lengi að kveika maður. Jeez, ég var bara... Það var bara loading. Sælir, sko. Ég náttúrulega er ekki með Twitter, svo... Ég þá líka bara vel eftir. Herru, ég Input-lag hjá Gunnar. Herru. er í hægari kantinum. Ég var í besta bekk bæjarni, sko.
Eigum við að reyna það? Já, endilega. Setja búbluna hérna aftast. Já, aftast, fíla það. Það ekki? Bara einstaklega hérna. Jú, það er bara fínt að labba inn út, sko. Já, þá getum við bakkað bara inn í hérna og eitthvað. Og poppum mellanum hérna í brúninni í stíðanum. En notið þið byrjunina hana, kunnið þið hana? Já. Þannig að Gunni, þú fer niður að skildinum. Já. Ég pikka hann upp samt. Við hoppum bara allir út af. Þú veit að pikkar hann upp fyrst, eða? Nei, já, við hoppum allir út af. Síðan pikkar upp skildin. Við pikkar upp skildin. Og bakka ef við feldið þið bara. Það er inn í hafnu. Nei, undir. Þegar það er alltaf seint fyrir hana. þegar sko, þú þarft að cleansa þig síðan. Þú þarft að fara í púlið fyrir neðan hann. Já, þú meinar, ok. Já, af því að við ætlum að láta Oracle springa strax að þau springa, þá respawnu við allir. Það er 1 mínúta og 58 eða eitthvað svoleiðis. Ég fór út í cleansið. Fórstu cleansið? Já, óvart. Það kemur eitthvað skemmtir. Nei, ég manna það ekki. Ég heldur að þetta er bara Oracle þess. Nei, það er komið. Já, ok, við þau. Núna springa þið. Ok, við Ég er respawnum. fucking dómar. Ok. Við væpum. Við verðum undir. Já, ég fer hann undir eftir. Ég var bara eitthvað. Já, þetta er eitthvað smert. Ég var að fylgjast með þessu welli að sjá hvað það kemur. Líli. Já, ok, halda hann fram útskýr. Ok, ég tek þetta og þið deyja allir. Fyrst Já, Oracle springur, ég cleansa mig og hvað ger ég? Já, síðan ferðið bara, síðan poppið við bara, sko, búblan. Þú ert fyrstur sem að spónar. Já. Þannig að þú, sem sagt Öddi, þú poppa búblunniðinni bara strax. Þá spónum við basically allir inn í henni. Þannig að fínt að við stöndum hérna, komið hérna skjótið einu sinni í jörðina, þá spónar ekki góstin ykkar þarna lengri í burtu. Gunni fer hann nær í skjöldin. Eftir að þeir eru allir döðir, eða ekki? Já, þegar við erum allir döðir, felur það niðri, cleansar þig strax og Oracle'in springa. Og síðan ert þú bara að fara að skjóta hann beint, sko. Af því þú ættir að vera að koma með súperið þitt, sko. Ok. Varstu komið með súperið þitt þarna? Já, það getur verið. Já, ég held það. Ok, og eftir ég er búinn að skjóta hann þá fer ég bara að leita af hérna hringjunum með hann. Já, það er bara beint í hringina. Ef við sjáum hringi öðru hvoru megin, hægri eða vinstra megin, þá verður einn af okkur bara kólað að taka hann. Það er Gunni svo ógeðslega langt í burtu. En hérna, já, eitthvað annað? Nei, aldrei ekki. Ég skal velja fyrst, Sissi. Já, allt í lagi. Ég skal Hann sér mér hérna bara. Helvískurinn. Já. Nei, 1.58. Ég cleansa mig, fer í púlið og skýta hann. Já, þú náttúrulega cleansaði með því að fara í púlið. Já, ég meina það. Núna, og hann skoði inn og búblu. Ég skaut hann. Já, ég er detained. Búblun svona, já, frábært, auðvitað Gunni detained að öllum. Við erum að losa Gunnar, sko. Það er líka ræðileg stað, sko. Já. Já, væp. Það hlóður þessi búblugæði. Þessi búblugæði, Hey, sko, hey. Jesus. Ok, þannig að þegar hann, við þurfum að fimpa vélina hérna. Já, Það er nefnt að stilla þetta. Hann er bara, sko, þegar þið sjáu counterinn niðri, segir 1.58, þá springa Oracle'in, þá er bara að spóna strax, Já, allir á sama tíma. Bara strax á Oracle springa. þannig ég fer aðeins fyrir það. Nei, ef þú farið fyrir það, þá verður markaður. Já. Þannig að, Hérna séu, hérna. Búbla hér. Blá þarna. Ég er chestbomb. það er planið. Ghostandir eiga ekki að fara svona fokkin langt, sko. Ég hef verið til að hafa það hérna, sko. Það er ekki svo miklu, þetta er ekki Skemmtir ekki svo miklu. 3 metrar. What the hell, man? Já, þú veist, ghostandir eru allir hérna, en þú spónar síðan bara eitthvað stíðanum. 3 metrar geta skipt öllu máli. Búblaðan 3 metrum og framalega, sessi. Og þú ert brjálaður.
10 metrar. Já, ég er inn í tárum heima á mér að því að það er svo reyður þetta. Svo maður er inn í stofu, það er átt að vera inn í eldhúsi, sko. Væpa tvisar strax orðið geðið toxic. Já, nokkulega. Hvernig ætlaði þetta eftir að verða maður? Við erum í toppmálum ef við hugumst þetta að vera tóksík. Er þetta í svona Og svo bara hann Búblur. Eða dó Ég var bara neldur af öllum sem harpi sem lögðu kom út, sko. Má ég finna mér þægilegri stað til þess að skjóta hann? Nei, ég má það náttúrulega ekkert. Ég var bara að bomba hann strax. Sko, þú þarft náttúrulega að cleansa þig, sko. Og þú verður eiginlega að skjóta hann strax af því að við erum bara í line of sight hana. Ég skilji. Ég er sko með 95 resilience og ég hljópa hann út og ég var bara að melta þér. Hvað draf þig? Harpís held ég bara. Nei, hann byrjaði reynda líka að skjóta mig. Og ef hann er eitthvað fucking drita á þig í byrjun, Já. þá getur þú veist, cleansa þig, skilur með skildinum. Já. Blokka damageið. Bara þessar fyrstu sekundur. Já, Þannig að- smart, já. Þannig að þegar hann snýr sig við og fyrir að drita á okkur, þá eru við komin inn í vel og eitthvað, þá getur við búm, skotið á hann. Ok, já, mér finnst mjög vel að það. Því að á meðan að ég var að skjóta þá geti ég náttúrulega ekkert fært mig og þá voru harpís og hann bara að negla á mig, sko. Won't you please, heartbeats. Þetta er seg, allir til. Alright. Please bara ekki vera að skamma mig. Nei, síðan er þetta bara algjört gamble líka, þú veist. Nei, oh my god, hvað er ég að gera? Jesus. Ég gerði það vorst. Nú eru því 3.1. Ok, núna. Ég skal bara droppa hérna vel. Sælir! Já, hann kom fyrir aftan. Já, ég gat ekki. Þú getur þessu. Verður þið ekki að sæna bara eitthvað eitt sem er svona með augun opinn fyrir þess að... Þetta er svolítið langt fyrir maður að fara, sko. Já, við þurfum eiginlega, sko, þarna þurfum við bara að communicata, bara hvar láta vita ef að hringurinn er öðru hvoru megin við okkur. Og ef að þú sér það, Gunni, Já. bara kolla það út. Hérna, ein spurning, ekki það ég muni eftir því. Þegar ég held á relic, get ég kastað smoke eða eitthvað? Get ég gert mig innvis með relic? Þú ert að droppa religinu. Já. Ég veit ekki hvort það tæki aggro, sko. Þú getur að prófa það, sko. En þú getur alltaf droppa religinu, skilurðu, líka, ef það er eitthvað vers. Já. Ég veit náðu að bjarga með verðna samt, maður. Já, það gekk rosa vel hjá okkur. Og ef að hringurinn er ekki á þér, Gunni, Já. látt okkur vita. Segðu bara hringurinn hjá okkur. Hérna... Það er einhver að taka hægri í hringinn, einhver að taka vinstri. Ég gerði þetta aftur. Er ég þroskað eftir? Ég er bara svo vanur að sjá þetta. Bara að hoppa út að aftur. Nei, ég fer til Gunna að klensa með honum. Ok. Ég melta þér, sko. Bam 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 bam. Hefur Gunni gert þetta á þér? Sorry, þetta... Já, ég hef relic runnaði bara í normal, sko. Easy peasy. Já, ok. Ekki master, sko. Ekki master, sko. Settu á þig... Settu á þig hérna... Er Já. þetta mark?
Er þetta veik? Chestið, sett á chestið, compressor dampener. En af hverju ekki bara void, hérna, top 2 void bara, og bara... Dodge er bara að hálft ósynlegur og bara pikkur upp. Já. Á ég að vera á void eða? Já, það er ekki að prófa það. Já, þú vil að prófa það bara. Já. Þannig getur þú ósynlegur á til og... Áttu ekki hjálmi líka sem þetta vera lengur ósynlegan? Braumynd. Jú, ég með það. Við þurfum að minna maður á að respawn ekki. Hvað, þetta er algjört... Þetta er svona eins og reload syndrome. Það er 58 fannst þér, horfðu bara niður í hægra hotni. Ég hoppa út af og síðan respawn og ég strax. Já, næst ég er búinn að íta F. Þess... bara núna. Ok, Sko, líka Gunni, sko, þegar Oracle springa, já. droppa skildinum, innvisaði þig, taktu skildinu aftur, hluftu bara gegnum púlið og hoppaði beint upp. Skjótt hann bara ofan frá eitthvað, þannig að þú sért með allan með cover. Þetta er alveg fucking exposed þarna niðri, sko. Já, það er nefnilega máli, sko. Það er bara allt, það er allt sem að skýta mig leið að ég kem út fyrir hornið hann, sko. Það eru harpís á öllum hornum minna og hann. Þá er þetta líka komin upp. Þú veist, þetta er alltaf lægið að þetta séu 3-4 sekundur, sko. Gunnsteinn ekki. Hold. Já. Já. Ég títrar. Verða að íta á F. En þá 10 sekundur. Þú ætlar að vera fyrstur líka að poppa síl, þú veist. Nei, hérna, vel. Jæja, 2 sekundur. 1, 2, 1. Þetta er að respóla. Shit, sko, hann byrja bara... Já, ok. Svona, shieldaðir off. Nei, ég fór vitlaust átt. Ég sá, þetta er eina hornið sem ég sá ekki, sko. Ég var komin til eitthvað allt, sko. Var hann bak við okkur, eða? Já. Nei, hann fór hana alveg hægri. Já. Það er einu staðinu sem ég sá ekki, sko. Sko. Þið getið líka, ef þið getið callað á mig og sagt mér, þú veist, að hann er ekki... Já, við sjáum einmitt ekki staðina þarna, sigur með, sko. Nei, bara hann að hægri og vinstra megin við ykkur. Já. Þetta eru 4 staðir. Já, ég veit að það eru þannig 2 aftar, 2 framar, þú veist, 1 hana upp á og síðan hinn akkurat það sem hann var núna. Ef þið getið callað, við þið standað hana akkurat steganu við hliðina okkur báðum, þið getið séð hægri og vinstra megin við ykkur. Þú veist, hérna, eða ekki? Jú, ég Þá bara alveg kíkti, sko. að skjóta og... Ég kíkti sigur megin, sko. Og sá að það var ekki þeim megin. Ég skal gera það bara aftur, kóla það, sko. Já, en þetta gekk betur núna. Ég komst til ykkar, ég dó bara á reglausu rönni yfir, sko. Þess vegna er, sko, eins og þeir hafa verið að gera þetta, að þú ert í rauninni bara með þessa 2 staði hérna fremri og við ættum að sjá bakstaðina, skilurðu, í rauninni, af því að það bjargar því að þú set ekki að endast að hoppa fram hjá templarnum, sko, því að hann er fucking deadly, sko. Já. En eins og ég segi, ef að Gunnarinn eða eitthvað annar vill taka þetta á sig, þú veist, I'll be glad. Literally, it'd be... Það skal fylgjast með... Nei, höldum áfram. Þetta er bara, kallum minn, við ætlum að byrja þetta. Þið vildu fara að gera þetta fresh, sko. Við værum ennþá að reyna að opna helviti svolítið, sko. Gunnsteinn. Bara þegar þú sagðir þetta, þá ítti ég næstu F.
Veistu sæll. Getur ekki slakað aðeins á að fucking skjóta með hann? Ok, hann er að horfa á okkur núna. Ekki okkar menni. Nei. Ég dó. Oh my god, Gunnar, er hann að skipta það með? Ég er aldrei að nota religi, sko, ég nota það aldrei, sko. Ok, Það er eitthvað bara fucking harpies bara að negla mig niður hérna, sko. Harpies. Herðu, sett á... eru Eru harpiðarnir að drepa þig mest, eða? Já. Getur þú sett á ark fucking... resistance? Það er ekkert stasis. já, á chestinu, sko, það er Á chestinu? chest piece. Ég er ekki með arc chest piece, nei. Innverðus, prófa að reyna þessi það, já. Nei. Það er legitimately nánast bara engin tími til það, sko. Og við höfum alveg tíma, sko. Það? Við erum með vel og við erum með búblu, skilur við. Ég er að stressa mig svo mikið á því að taka skjöldina af honum ASAP, Nei. svo að þið getið byrjað að damage hann, sko. Nei, eins og ég sagði aðan, þú gefðu þér bara nokkra sekundur í að, finna hvert þú ætlar að fara á og svona, sko. Þannig að við poppum velli strax og búblu og við stöndum bara inn í búblunni og býðum, sko. Þannig að innvisaðu þig bara, kottur upp á ledgeið. Þannig að, sko, að því að þú ert að fara hérna í gegn, eða? Já. Upp í hittin, eða? Já. Ætti ég að frekar að fara bara beint upp í... Nei, þú getur alveg, bara... Ástæðan fyrir því þú ert hérna niðri af því að þú þarft að fara í gegnum púlið, sko. Af því að þú ert eini gaurinn sem er markaður. Þannig að strax svo að springa órakólinn, þá getur þú hlaupið í gegnum púlið, hoppa hérna upp, skilurðu. Hérna ertu bara komin skjól frá honum. Hérna getur þú droppa skildinu með innvisaði þig. Já. Bang, skotið á hann og farið þá öðru hvoru megin. Það þyrftir örugglega að hlaupa, það er örugglega betra að hlaupa í gegnum miðjuna. Eins sketsjó að er samt, en já, ef þú skýtur hann héðan, þá getur þú farið upp á þetta ledge og þá kemur þér hingað eða þarna menn. Þá er hann búinn að snúa sig við og farin að skjóta á okkur, sko. Hann er eiginlega betra að taka þér örfár sekundur í að koma þér upp áður en við byrja að skjóta hann, því að þá er hann búinn að snúa sig við og farin að skjóta okkur. Þá er templaðin allavega ekki að fara að drepa þig, sko. Þetta er respawnaði góstiðin einhvers staðar út í ruglinu, sko. Já, nákvæmlega. Hvort ætti ég að vera með dodge smokið eða Hvernig færi ég það? skjóttu inn í örðina. vanishing smokið. Er það ekki dodge smokið það? Það er náttúrulega örugglega fljótari að... Já, ok, já, ég negli það bara. að kasta skildinu dodsa, en þá náttúrulega dodsar í burtu frá skildinu. Já, fuck, ég glemdi að ná í þetta. Já, þannig að búin að ég hana sjálfur. Úps. Við erum að gera þetta eins og viðbót. Ég hefði hvað sem er spónað að einhverjum fucking ridiculous stað, sko. Já, það er rétt. En þar kemur þetta invisibility stuffin, sko. Reyna. Ég dodgaði á þann og ég droppaði religinu og ég fór ekki langt frá því, það var einhvers að peka aftur upp, sko. Nei, það er líka, þú veist, þú getur líka að vera með venni smoke, sko. Af því að þá droppar religinu, kastar smoke, pikkar religið og þá verður invis, komið með religið í hendurnar. Og þú getur verið með það þannig að þú veist, þú getur droppað religinu, dodsa nála tarpfíunum, kasta strax smoke aftur. Og orðið aftur ósynlegur. Það er það að dodsa nála enemies. Prófum þetta svona. Annars eins og ég segi, ef einhver vill taka þetta á sig og ég get bara að damage. You're doomed, bro. Fuck.
God fucking damn it. Þetta kemur maður. Þú ert að vera að taka fyrsta rönni að taka þann tíma, skilur það? Bara slagur, sko. Ekkert allan tíman í heiminum samt, sko. Af því að við höfum ákveðin tímaramma þangað til að næstu Oracle spóna og... Veitu, er ekki samt alveg spurningum að vera frekar með tvöfalt konkassudömpunum frekar þannig að vera með stasis og Sirian-spil? Og... Ég er sterkara. Það er ekki stasis. Það stendur alltaf ekki að gera það ekki. Yeah, oh my god, sko. Hei. Hvað gerast? Já, við erum að fara að drepa gróttir. Já, ok. Ekki. Þetta er náttúrulega bara ekkert eðlilegt. Ég hef aldrei lent í fucking svona harpies áður, sko. Það á ekki að vera erfitt, sko. Þetta er bara að vera eitthvað heavy easy, sko. Já. Þess vegna líður mér ömulega á því að vera ástæðan fyrir því að þetta er ekki heavy easy. Nei, ég er að segja, þú veist bara, ég held að sérst að ofhugsa þetta. Þú ert bara að halda þér á lífi, bara ekkert að spá í okkur, bara halda þér á lífi, svo þú ert ready að skjóta, þá segir bara stráka, ég er að fara að skjóta, þá erum við bara ready, búm, skjóta. Ok. Þetta er fyrst og fremst að cleansa þig og síðan getur bara farið hvert sem er, sko. Sko, það eru harpies hérna upp á. Þær eru 3 eða 4 og þær eru bara... Og ég bara... Koma hérna út úr rörunum. Þú veist, þá getur þú prófað að cleansa þig, hlaupa hérna bak við bílurinn, hoppa hérna upp, skilur þú, bang, skjóta hann hérðan. Og getur þú verið komin hérna eða þarna. Þegar þú hoppar upp á þetta lett, sko. Það ertu svona nokkuð inn í skjóli frá hana. Það er svona alveg rétt, skilur við, harpið hérna að koma spóna hann í miðunni, sko. Og þær fara ekki neitt, sko. Ég náttúrulega má heldur ekki droppa skildinum og því að þá þarf ég að samla súperinn aftur svo ég þarf fyrst að skjóta áður en ég fer inn við, sko. Já. Prófaðu þá að hoppa upp á hit ledge-in. Ekki fara þarna fyrir aftan. Já, hlaupa bara beint að honum, sem sagt. Já, hoppa upp hægra meginn hana, sástu hvert ég hoppaði upp? Já, ég sá. Það er upp þá nota pillurinn þar til þess að garda þig, sko. Og þá bara nota cleanse á skildinu til þess að verja þig bara. Þú getur staðið kjör í smá stund. You got this. Ó, ég er ekki með supermitt, svo að segja, þú voru að gera það. Æ, það er eitthvað fucking fanatic að koma hana. Ég er með... for fuck's sake. Þú skjóta hann. Ég er á fucking degja henni, sko. Ég var að hlaupa. Ok, þetta er komið samt, þetta er komið, ég kom með þetta. Ég fann stað sem að harpinu skjóta mikið. Þetta er komið. Já, ég vil meina það allan. Það er bara einhver eitt fanatic sem að koma og ruggla með þessi rýminu, annars er þetta, ég held að þetta sé komið. Ég get staðið beint undir þeim og þá eina sem að er að skjóta mig var þessi einu fanatic og bossin í smá stund, en leið að hann byrja að fókusa ykkur, þá var ég eiginlega góður, sko. Já. Hvað eru það að ná mikið af honum hana áður en hann teleportar? Einum fjórða af honum á hana, eða einu þriðja. Þannig eitt skipti. Ok, sem sagt, þetta er, ég þarf að hoppa milli tvisvar, þannig að segja. Sko, já. Allavega það, sko. Þú ert alveg að halda það frá sem lengi, sko. Þetta er örugglega allavega 4, hérna, geta alveg trúið að þetta sé 4. Cancel, sko. 4 tweet. 4 tweet. Ok. Allir döðir, eða? Og ef það spónar náttúrulega fyrir aftan okkur, þá, hérna, er fínt að einhver af okkur taki það bara. Hvað fyrir góðstu minn? Veitu? Og
Og það er að helst ekki ég og Sessi því við erum með langt flestu buffin á okkur í velunum okkar sko. Ok. Já, ég er búinn að vera að kíkja annað baki til að sjá hvort það er þarna. Ok, Gunnarinn fær það verkefni. Alright, boys. Annars bara lettir. Helvið góði bara. Þetta nettir, drullar nettir. Þetta er... Ég vil að. Ég er að samla smá lífið á hann, ég skýta á hann. 1, 2 og núna. Það eru upp á, Gunni. Já. Kominn. Gjör. Nýjan vel. Ég er kominn, Gunnar, ég er kominn. Uppi herra minn. Ég er að fara. Það má koma að málega fara að steysa super á hann ef að... Það bara í byrjun. Hvað gerðist? Oracles. Já, Oraclein. Þurfum við að vera búin að drepa hann fyrir þennan tíma? Já. Hvað er að ykkur strákar? Okkur er... Nei, hérna. Loksins ég er ná að gera eitthvað réttina í lífinu. Þannig að sjá tímann sem við höfum. Sæli. Hvað var eitt hjörð eftir? Ég veit ekki alveg hvað hann var Ætla mig á? með sko. Hérna er ímislegt sem á laga. Damage kongurinn ekki alveg að standa verið þínu? Ég hljóp til að blokka. Fokka þér. Hvað varst þú að nota, Gjörstið? Líber. Þetta var Sleeper? Já. Ég var skilt yfir hann. Þetta lúkkaði vel í þér. Takk fyrir. Ég er ekki að hrósa þér, sko. Takk fyrir. Ég er kannski ekki bara betra með meira ammo heldur en resist. Nei, prófa það. Já. Bara prófa Ég, það. maður er með protective light samt, sko. Já, en það er náttúrulega... Hversu mikið ertu að ná að tryggjara það? Þú veist, ég er með Protected Light, ég er með Dampener Resistance og ég var, þú veist, í rauðu, sko. Og ég er með 8 Resistance, sko. Inn í velinu. Það var samt að bara smá tíma sem vorum ekki með vel, sko. Þetta þú ert alveg hérna, sko. Það var mér ekki. Ég held að þið spáni. Við lifðum það alveg af, sko, þannig að... Já, þú veist. Þetta er það, skilur við, svona ætlum við að gera þetta. Við þurfum bara, núna þurfum við bara að strauja meira damage í hann. Og... Super hann alveg í byrjun, eða? Stasis? Já, Stasis nade á hann strax. Þarna væri Stasis nade á hann, þarna vantaði sko 25% Já. af damage, sko. Já, ég super hann alveg í byrjun, sko. Super hann alveg í byrjun? Já. Já, ok. Strax á super hverfur, kastaði á nade eða eitthvað, skilur líka. Já. Það munar alveg drullu mikið, sko. Svona smá lífið. Hún er að negla á mig. Ok, ég er að súpa hann. Ég er að hlaupa. Nei, ég náði ekki, ég var kominn. Það var fínt damage og svo. Ég var kominn. Gunni, segðu mér ef þú sérð ekki, af því að þá get ég kíkt, af því að annars er ég, veist, þá... Já, algjörlega. Ef það er allir fyrir aftan, þá get ég hlupið. Ok. Damage kongurinn ætlar að rífa sig í gang. Hann verður að fókusera. Fókusera að gera damage.
Gunnarinn, ertu Goldie eða? Eða hvað þetta runa? Já, Golden Gun. Ég fíla muffins. Ok, samt til þess að aðeins að þetta er að koma hjá mér, það er eins og nokkur að segja. Þetta er að gerast. Þetta er að gerast. Sko, það er svo sem við getið alveg, það er alveg hægt að sleppa einum resistance móti, skilur við erum með melee resistance eða eitthvað. Snöfti ég bara að sleppa því og vera með linear armor reserve sko, af því að ég kláraði skotin í Sleeper sko. Ok. En alltaf leið, höldum áfram. Ok, má ég taka það? Já. Það var einhver að tala um aðhana hjá Gunnarinn. Og voru það klára ammóðið ykkar eða? Já, ég klára Sleeperinn alltaf mikið að þessar. Það var þetta ástæða fyrir við þurftum með triple fusion síðast þegar við kláruðum bara ammóðin í öllu sko. Já, ég trúa því sko. Það bara... Ég alveg trúa því að sko síðasti fjórðungurinn verði Ok, ég er að hlaupa í þetta núna. Shit, maður. Svona, hann er að horfa á okkur. Ok, ég er að súpa hann. Komið. Nei, ég deteinaðist. Laus. Ég veit ekki hvað þetta er, þetta er vinstra meginn örgulega, eða þú veist, já. Nei, þetta er bak við okkur. Já, ég deteinaðist sko. Já, ég reyndi að skjóta það út sko, þetta hefði bjargast, hefði, damage kongurinn verið að fylgjast með. Þetta er líka svona gaml sko. Þarna notaði ég bara Cartesian sko. Og ég verið að skjóta Gunna líka sko. Sækar. Það er bara flúkeður að. Þetta er svona eitt af því sem bara má ekki gerast, það er ef ég deteinast. Ég ætla að prófa þetta, user rifle. Já, ég er alltaf að taka af Mili og vera fleiri skotslípi líka. Hvað er þetta ekki? Veitu, hvaða Vá, system eitt. er þetta að nota, Gunnstein? Concussive dampener fyrir AOE. Já. Eitt viðbútt og tvær getur muna. Ef allir eru meitt í viðbót, það er 5 skot í viðbót. Ég prófa að setja með auka concussive dampener eins og Öddi var að tala um á hann. Já, við erum með tvöfaldsröður, ég held það stekkir. Vestan er oftast... Af hverju held ég það? Af því að mér langar að halda Haldi í vonina. halda í vonuna, sko. Engin vísindi á bóta. Ég verð alltaf bara mega stressaður þegar kemur að hefða komið niður í 2 mínútur, þá er ég bara Enginn fræður á fullútið sko. Það er ekkert stress. Ég er með brjálaðar á endanum. Ég nefnilega veit það. Ég er samlað með lífi. Nei, hann er að skjóta á mig maður, anskotans, hann er að skemma health-ríkinu mitt. Ok, ég er að súpa hann. Þetta er hann að fyrir aftan, Gunnar. Ég er að koma. Ég er með það. Komi, já, takk. Ég er í næsta reit. Nýtt vel, geggjaður. Jóta, allt. Hvað er næsti? Oh my god. Allt á hann, allt á hann. Já, bra, fyndu það. Á hann, plaffið hann. Hvernig dó ég? Ég dó. Fókus. Á hann. Yes! Þetta var ekki það erfitt. Þetta var easy, maður. Tjekka það leið.
Ertu góðu vinni? Fucking Fatebringer, baby! Yes, let's fucking go, Fatebringer! Það þið fá alltaf Fatebringer. Nei, eða Found Verdict. Nei, það er engin, ég hef gert þetta svo oft, sko, það er engin fengið Found Verdict, sko, ég veit ekki hvað bull það er. Hvað fucking er þessi síða mín að fokka svona fucking mikið í þá? Ég er fyrir eitthvað annað, það hlýtur að vera, því ég er alltaf bara að fá alltaf allir Fatebringer, sko. Já, ég held þér alltaf að setja inn 2 random byssur, sko. Bara eins og Nightfallinu. En þá er þessi light GG bara ruggli eitthvað, sko. Er random rolls að það? Það þú fær 2 gefis róla á Fatebringer núna, það er hérna Explosive Rounds og Firefly. Það er gefis á, við fáum það allir. Já, ok. Ég ætla að fara að segja það. Þau eru á þriðja bara. Sorg. Og opening shot, er það alltaf á hana? Nei, það er það sem ég langar til að fá til dæmis, til hamingju. Takk. Það gerst. Hvað Ég er besta fékk- til að fá? Ég fekk Rewind Rounds og Frenzy. Thresh og Adrenaline Junkie. Frenzy er besta PvE, en þetta opening shot er besta PvP. Ég fekk Osmosis opening shot. Ha? Já, Osmosis í fyrir ekki. Ég fekk Þá þú Thresh. alltaf með Explosive. Já, ég fekk Thresh líka og Adrenaline Junkie. Og með stability. Hitt er fínt. Við maður. getum gert þetta Þau aftur, færa. en þá þurfa einhver aðrir að fara í... Það er hægt að gera þetta öðrum klassum. Ja, hini klassanum mín eru ekki í 1350 samt, sko. Gíraði með frekar lágt. Ég spil ekki það oft, sko. Ég nenni að vera að fókusa á aðra klassa. Þetta er náttúrulega ekki lægi, sko. Hver er hvað, hérna... Hver er það sem er kópur í sér? Ég. Ég líka. Hver er ég? Það er... Hann heitir ég. Já, Gunnar, kunnið það Gunn? Þetta er Damage Kongurinn, heitir hann. Damage kongurinn, þannig að þetta er að breyta því. Við getum alveg væpað, sko. Ég er til að væpa að sjá þetta, sko. Já, Hvað er þetta? Er það hægt að? Næ, við getum það ekki. Nei, ég held ekki, sko. Ég held það er ekki hægt að sjá það. Hver er damage kongurinn? Er það Helgason? Nei, Gunnarinn. En við erum ekki lengur í Darkness Zone, sko. Held ég. Held ekki. Það er ekki hægt. Já, Það er að stendur koma til að klára hana good roll á henni í PvP. Hvað segir light.gg? Ég fekk B. Þetta er neðis. Herðu, ég bara ætla að fá að rúpa. Ég þakka fyrir. Stóðst þið með eindæmi vel, Mr. Guðrún. Takk fyrir. Ég sé mínus. Helviti gott. Var þetta ekki magaverksins virði, eða? Jú, ætli það ekki. Ég kom með magasár en fekk Fatebringer með open shot. Það er fyrir allir. Fekkst þú? Nei, Gunni. Já, Ég fekk já. Ég fekk magasa. Hvað heitir þessi síðan? Light.gg. Við þurfum að taka þetta bara aftur. Ég er með fucking, hérna, við erum með checkpointinn, sess. Ert þú með hann eða? Ég er alltaf að fóra kallinu sem ég var með checkpoint þér á. Já, ég er með checkpointinn á þetta. Ég. Þannig að við tökum þetta aftur morgun eða eitthvað. Hvað fekkstu meira á shitið? Gunstein. Ég fekk hana með Rewind Rounds og Frenzy. Og Já, síðan Appended Mag, Flirt Magwell, Corkscrew og Fullbore Og hvað er master? Range. Alright. Hvað börka með þetta? PvP-byssar? Já, það er heldur góð PvP-byss held ég, sko. Já, ég held að ég er alveg sáttu við mitt Frenzy. Ég Já. held að tjekka okkur. Verðum bátum við hann. Later! Já. Hvaða mod ætlum við að setja þetta? Adept Það er Impact. spurning. Við vorum náttúrulega með Adept og modin, sko. Það er sem er skemmtilegt. 10 range er með PvP, þá setið Adept range, klólega. En ég meina, gerir hann ekki meira damage ef þú ert með Adept Impact? Þú getur ekki sett Adept Impact á hana. Jú, ég er með Adept Impact á henni. Ég er með Já, Adept. það er glitch. Adept Impact er bara fyrir sverð.
Og við erum búin að prófa það. Ég og Sessi fórum í PvP og prófaðum þetta því að þetta gerist í Kös líka sko. Hann fekk, hann gætt sett Adept Impact á fucking Ice Luna eða eitthvað fucking fáránlegt sko. Prófaði það, gerist ekki neitt. Hún alltaf svona í impactinu, en hins vegar er masterworkið hana af því þetta Adept eða Time Lost weapon, þá erum með meira impact. Þá kemur 2 í allt sko. 3. Það er 3 í allt. 3. Já, þannig að þótt þú færð ekki range, þá færðu range aðeins. Já, þú veist, þú ert aldrei að fara, þú setur alltaf range á hana sko. Fyrir PvP sko. Já, ekki Adept range. MPV. Adept Icarus kannski. PvE þar ertu náttúrulega með Adept Big Ones spec og það. Ég bara á ekki neitt Adept perk ef ég var alveg reyðskilinn. Það er að gera Grandmaster og Florence Trials og þú hefur fengið það örugglega núna og hefur örugglega fengið 1 mod. Adept Impact þá. Já, þá hefur fengið Adept Impact sem fyrir sért. Hvað er það bara Trials sem getur notað? Eina vopnið sem getur notað Adept Impact. Já. Sko... Myndirðu þurfa það, Adept Impact á það? Það er ekki alltaf one hit. Þú veist, bestu moddin eru náttúrulega, eða PvP líka Adept Targeting. Þú reynda missir svolítið mikið stability á því. Icarus, Adept Icarus mod increase range líka. Já. Big Ones náttúrulega geggjað fyrir PvE. Ég ætla að setja það á mína. Ég með það á minni líka. Helviti gott! Hvað þýðir byggar í þessu light.gg? Sigurvegari. Gott í PvE og PvP. Ég held ég hafi ekkert lent í að fara niður í Red Bar. Hjá mér, þegar ég var í... Nei. Það er mikið alveg því. Lendi 2 í því sko. Eitt skipti dónast í sko. Líka það ég var eiginlega svolítið framalega, þannig ég fekk alltaf að vera helvitis aftan á mig líka sko. Líka rétt árinni dóð þá súperaði hann með skildinum, skautan einu sinni. Ég bjargaði með því að bakka aðeins og þá voru þið komnir fyrir fram mig, þá fókusværa á fremsta gaurinn sko. Þannig að þú veist, trixið náttúrulega svolítið að standa í línu bara og fara áfram og afturbak, áfram og afturbak. Ég er að bíða til að sjóu hana upp bara sko. Já, hvað ætlaði Boggi að koma í Last Wish? Já, hvernig var það? Já, það er að senda hann. Hann er ekki svara. Hann kemur ekki. Okay. Við hefum örugglega fundið eitthvað náðan sko. Þetta glerið. Er þrumuguðinn alveg hættur þetta? Nei, sá hann annan. Henda okkur í tower eða? Nei, endilega. Já, ég er ekki lítil. Það er sultan.
Damn dog. Þetta vill bara ekki uppfærast hérna hennar. Jú, ok, hún er S- hjá mér. Hún er á A- held ég. En væntanlega nota ég frekar opening shot í staðan fyrir Firefly, eða ekki? Í Crucible. Hvort ætti ég að nota full bore eða extended barrel? Gefur meira range. Hvað gefur mér range? Já, full bore. Já, gaman að þessu. En já, það stendur inn á hana light.gg að haglabyssan getur líka að droppa, en droppa samt alltaf Fatebringar. Fengur ekki allir feitbringar? Jú, Jú. ég held að. Minn er S plus. Í alvörunni? Feitbringar, já. Hvað fyrst á hana? Opening shot? Auðvitað þú. Small bore, Maður smá. first rounds. Og svo er ég með Osmosis og Eye of the Storm. Ég bara... Ég er það með exposure player út af það. Adept range, wow, ég var til í það. Herðu að taka eitt hérna, Legendary Astral Alignment, eða? Það hljómar ekki lítið, sko. Já, já. Endilega. Smakkaði hana feitbringar hjá okkur? Jó. En hvað, ég á þá ekki að nota, Eitthvað sem ekki hérna. á ég að vera með opening shot í staðan fyrir Firefly, eða? Það er fyrir Crucible, eða ekki? Hvað steið? Hvað segið þið? Væri taka eitt Legendary Astral Alignment? Þú veit. Þú lítir? Vélítar? Já. Það skiptir sér. Er ekki að kaupa með lótt í þessu? Beðum blessing. Þetta ekki? Jú, segja okkur bara hvað mátur fyrir. Skella okkur í þetta? Já. Hvaða mótafærar eru? Ekki Overload og Unstoppable lögregla. Ég er ekki lítar. Ég er lítar. Þú ert lítar. Ég er búinn að board out of my mind hérna að bíða eftir að fara. Ok, það er Overload og Unstoppable. Overload og Unstoppable. Yes.
bara þeir eru. Já, reyta aðeins í það, sjá. Hvað segið þið? Ég er tilbúinn. Ok, let's go. Helvíti gott, maður. Við værum, ég get lofað ykkur í, við værum kannski komnir á Oracles. Aðalega að því að addanir eru svo ógeðslega delli í þessu. Já. Ég bara trúi því. Ég held við værum Gunni komnir er að ekkert á Íþjón, svæðinu, sko. Já, Eithjónum. Já, hann er bara... Ég sé á streamin hans að það er bara tómur sófið hann hjá hann. Já, þetta er góður lampi samt. Já. Já, helviti fallegt. Listaverkan á baki líka. Ég pæla hvernig þessi lampi heldur jafnvægis. Hlýtur að vera Ég sé stóra- hann lampa, ég held að sé alveg massífu steinn á einum endanum. á botnin. Já, ég held það. Rándir kvikindi held ég. Held ég væri hræddur við hennar lampa ef ég væri sittandi í sófanum allan daginn, sko. Held sko. Ég hef rekið hausinn í hennar lampa, svo fokkin oft. Hann var Þarna sem einmitt. lampa það er bara... Nei, einmitt þennan lampa, sko. Ég held að þetta sé lampinn sem að var fóreldrarna síðan. Já, ok. Það var svoleiðis lampa þar, sko. Sorry, Lillin var að fara upp í rúm að lúlla, þau voru að horfa á mynd öll saman. Það var sjaldan sem hann vakið svo lengi, hann var orðinn alveg Oh my god. vegþreyttur. Já, ég hef búin að... Já, ég er með fullt af einhverjum fucked up perks og eitthvað. Ég pældi ekki alveg í þessum... Já, þetta er allt lost, þetta er allt locked og eitthvað. Já, það er kveikmynd loggt, sko. Hvað, við erum að gera þetta undir einhverjum tíma, sagði? Nei, þú veist, það er alltaf að gera venjulega undir 10 mínútur. Gera venjulegt undir 10 mínútum? Já. Það er samt, það er alveg mission, sko, að gera. Já, það hljómar alveg brútal, sko. Það er vendur svolítið með þetta. Já, þú veist. If your ritual goes according to plan, what will happen to Savathun? Without her worm, she'll be powerless. That seems like a waste. Imagine Ég er how með, much evil she could provide. ég er með Reach, Regret og Cordisian, sko. Það er okkar triple... Nei, ég er enda með Fatebringerinn á mig, guðsjálf. Close their rifts and stabilize the Það er ekki með Arbalest í Cartesian og... Nei, thank god.
Já, shit. Ég fokkaði upp. Það er ekkert einhverju weasels, sko. Hvað er þessu núna? Ég veit ekki. Nei! What? Hvað gerðist? Ég er ekki með neitt til þess að countera champion núna, sko. Hvað þetta Ekki er. heldur. Oh shit. Er þið seinastur eftir? Já, þetta er búið held ég, sko. Já. Mér fannst það líka eitthvað skrítið hvað það eru ógeðslega margir í miðinni. Alltaf komin einn aftur. Já, hvað eru... Þú veist, okkur respawna ekki? Hvað er að gera? 30 sek. Já, allir hinnir. Varum allir döðu bara á sama tíma. Shit. Ættu að mute. Ég er að tala við kóðsjúklingin hérna í hinluninu. Það er að smita þetta ekki í gegnum svífan. Sem er eins gott, annars var ég fokkt. Ég er búinn að tala fokkin mikið í síman. Ertu með COVID? Nei, ég er bara hérna búinn að tala við alls konar fólk bara í síman, sko. Hefurðu talað í síma? Já. Svona hafði ég áhyggjur, sko. Það er unstoppable gæði hérna, já. Jésús minn almáttugur, þið þarf að vera með all clearing super, sko, þetta er ekki hægt, sko. Þetta er svolítið messed up. Ég er ekki með neitt fyrir þetta, sko. Nei. Við getum bara hjálpað að byrja aftur, menn geta að græða þetta. Bara koma út einhverja vitlaus hérna, sko. Já. Hvað? Gunnar, fara með ykkur orbit? Já, það er búin að því. Yes. Okkur er væpið þér? Okkur er væpið þér? Bara 5 mínútur. Já, ok. Herru, við þurfum void, gauðra, við þurfum hérna... Já.
Það eru bara Unstoppable championar. Nei, Overlord líka. Nei ekki, hvernig Jú, Unstoppable Overlord. Jú. Ég ætla að skipta yfir Gjallarhorn. Já, líka. Get ekki einu sinni nota Fatebringerinn. Það er alltaf. Og þú mátt alveg nota Fatebringerinn, sko. Það er bara að vera... Ég ætla að vera með ark hérna. Ok, einhver með Void, eða? Ég er með Void Fusion. Kannski hafa bara 2 með Solar, 2 með Void og 2 með ark. Já, ég er með Solar. Ég skal vera sóla líka. Þið eru svo hugrekkir að taka það á okkur. Að vera með Cartesian fallett. Hvað meinur þú? Ég er með Void. Ég get alveg skipt, sko. Ég get alveg verið með Plug One líka. Ég er að pakast. Það er bara svo erfitt að allt tappa að fara inn á dim og... Já. Það er svo mörg klikk. Já, það er rétt. BS, hvað hérna... Við erum alltaf bara 5, þannig að það er... Kannski hinn 2 sem er Void. Gunnar og Freyr sem er Void. Hvaða champions eru? Unstoppable og... Overlord. Ok. Unstoppable Overlord, ok, maður sjá. Við erum líka að skipta okkur upp í tím. 2 til saman. Já. Sérstaklega að sækja þessu orba. Hvað er þetta? 2 fyrir hægri, 2 fyrir vinstri og 2 í miðjunni að hreinsa. It's like a plane in it. Þannig að ég sé ekki með allir bara hlaupandi um þessu hauslausar hænur að deyja bara í... Hér og þar. Er það ekki plan? Það er plan. Já. Ég get verið í miðjunni, Gjallarhornið og Supermittuna. Reynda að hreinsa görunni miðjunni. Það reynda að koma lókuslega mikið af Void görunni miðjunni. Þannig að ég þyrst að vera með Void. Ég er að pæla hvort ég ætti að hoppa yfir í Void líka. Subclassins. Vera bara með engar. Bara teðra hópan á görunum. Þið eru með Unstoppable, ekki? Ég er einhvern Unstoppable á en ég get smelti á. Það er bara skipt... Næ, fuck it. Nei. Það þarf það ekki. Ekki? Nei. En spurning, ætti ég ekki að vera með Overlord á og vera með boga á mér? Jú, sko, við erum náttúrulega alltaf að fara að fókusera, þú veist, ég hef Overlord og Unstoppable og Öddi, maður segja... Þú veist, þá beila ég á Cartesian fyrir boga. Gunnar með Unstoppable. Ég er að tala bara Overlord og boga. Ég er líka með Overlord. Já. Ok. Og Freyr er með Overlord, Öddi er með Overlord og Unstoppable, þannig að ég er... Þetta er fínt svona. Við erum góðir. Það er gott. Ok, já, okkur ekki. Segjum það bara. Freyr, ready? Nei, byrju. Void, ok, nú er þetta tilbúin. Freyr AFK kannski. Öddi, ready? Já, við komum. Allir ready bara. Alright.
compass points unerringly to your goals and clears obstacles from your path by the strength of your will. Hei, You wow, will slaka aðeins discover á. our lost Techians when you will it. Skjóta með hana með boga. Ég bara, hvað er að gera? Hvað er að stoppa? Úr út í bakinn á okkur. Ok. Það stóð bara lægra venstre. Bara aðeins auðvitað niður núna. These batteries are heavy, Petra. A little teamwork will go a long way. I'm not opposed to teamwork, if I trust my teammates. Það er aðeins erfiðara dæmi. Paracausal energy in the batteries will Æ, deliver samt. an aura of power for a time. Ha? Þetta face, staðan fyrir hit. Við þurfum allir að fara niður af kúlunum. Já. Skiptast á. Góleikið er að gera það, það eru bara eitthvað görur sem eru uppi. Hang. Unstoppable inn í miðinni. Ok, ég skal byrja. Ég elti þig bara, Gunnar. Já, ok. Tek aðra kúlu. Það er fucking... Ég er bara það. Ég dó. Ég komst bara allavega upp eiginlega. Takk fyrir. Nei! Ég fór inn í heldur eldin. Það er fucking hægur með það. Og ég er frosinn. Ég er að fara að missa kúlun eftir smá. Hey, Patti, getur komið mér? Tekka hann. Misti kúlu. Overload fyrir aftan okkur. Nice. Ok, er eitthvað ekki hitinn. Wait það. Já, kúlun eru komnar. Wow. Freyr, hvernig... Það eru að koma. Whoa, you just got crammed, sko. Nei, ég kom snarrið allavega upp. Ó, hvað mikið að görum. Akkur sé ég ekki höttið mitt. Hvað er höttið? Ah, fuck man. Æ, ég dör. Gracias. Þetta er alveg neyri.
god. Fuck. Oh, fuck. Alright. Gert. With 1 minute to spare. Good shit. Installing the batteries, Guardian. The regulators are functioning normally. If the Taken can use the Ascendant Plane to attack the Blind well, why not just seal it off Svartur. once and for all? Hvað bossi núna? Control of Veitu the það? lines would cut us Taken. off from Queen Mara's throne world. And losing Eleusinia would end all Hvað hope of ógerir? one day lifting the curse on the dreaming city. Þessi viðbjóður. Take down their leadership. Ég að reyna að hreinsa að halda miðjunni hérna hérna. Já, síðan er það reyndar frekar erfitt, það er mikið fucking voidgörum. Já, bara eitthvað sem er void að vera með þér. Einhver í voidinu eða? Já, ég var... Ég er með kúlu. Ég er líka með kúlinu bara. Byrjum að klíra hérna uppi bara. Ég náði að extinguisha rifti. Hérna. Unstoppable. Einhverju niðri bara. Með gustið baka okkur hérna. Þetta. Það gæti hann alveg vinstra meginn, laus kúla. Já, sástu ekki allar átt skotum mitt bara í gegnum hann. Hvað er það? Ég- Þú stóð líka? Já, ég targeta hann. Oh, you're man. Sér bara svona, dóa hann og skotum mitt fóð bara eitthvað stöðt í buskan, sko. Náðu að extinguisha rifti. Einhver getur pikkað mig upp. Gustið. Já, ég er að koma. Já, gætna. Fokk. Góða nótt, hlutur minn. Það er með eitthvað fótt að þú gef mér hérna nótt. Ég fokk það bara á þessu. Hvað? Ég er rokkið það. Rokketur að þið? Sjálfa? Ég gat ekki pikkað þetta upp, ég er dauður hjá Orbi. Það er 2 fallnaxar á mér. Bara reysa þetta. Thank you. Reaper á mig. Freyr, pikkaðu brifti fyrst. Þannig að hverju, þannig að... Gracias, senjór. Góða nótt, kallinn minn, ég elska þig. Ná, það er að redda þessu, shit. Já. Okay. Smá sketchy. Oh, fuck it. Oi, ég var snæpaður á fucking miðinni. Eru að koma? Þau eru mitt. Við súperum mitt strax. Næs, vel gert. Ok, næs. Ég var super. Ákvæmlega góðan tíma eftir, eða ekki? Routes consolidation of Já, forces 1,5 minni mitt. complete. Even those on Luna now fall under her command. It makes me wonder why everyone sees Sabathun as the bigger threat. Ó, ég held það verið. Bara... Generous Guardian bara. Gunnarinn er bara með banner eftir banner eftir banner. Já, hann er ekki að klikka á þessu, sko. Og hann er að standa bara og býða til þeir komi. It's called flaunting the well.
Jú, það er svo margir sagðans. Já. Ok, Ok, þriðji búinn á honum, not too shabby. við erum að finna... Lost Ogre hérna. Dö. Lyfti mér. Þetta er bakvið þér. Ok. Stólar. Gunnsteinn tók á. Ok. Action bolts í loftinu, skjóta það. Þau eru að fara á Gunnsteinn, hvern einn og einasti biti. Allna, sko. Riftin á mér. Bolts. Og við skjöldum þessi farin. Done. Nei, oi, hann á ógislega lítið. Skal grínast. Njúkaðan. Hann er óskildaður. Oj, ég var svo fucking vill stimma. Overload gæðana. Gunnarinn er... Fekk hann öll action boltin af sig. Ég var að reyna að skjóta, ég var með boga. Já, með regnum fusion, það var þetta sem döður. Æ, ég kemst ekki, ég er döður. Ég er með... Hvað er mikið aðs hérna? Ég er frosinn! Það var bara hrúið af, þetta var bara svona geitakúkur á eftir mér, sko. Action button. Það eru allra eftir mér núna. Hann á svo lítið eftir á skildinu sínum. Við getum súpera skjöldum. Nei, ok, við þurfum annan. Ég súperaði skjöldin, sko. Skaut hann alveg þó nokkuð oft og súperaði hann síðan. Ó, guð, ég er að fara að deyja. Get away from me, you filthy orbs. Ég fucking liði þetta af, maður. Nei, aftur á mig, hvað meinaru? Þetta er... Fekk bara allt action kjafta af mig. Kom með. Við höfðum ekki smá action, sko. Nei. Nice. Já, ekkert. Bara búið. Búið? Nei. They study paracausal forces in whatever form they manifest. And they don't shy away from the truth, even if it comes from the darkness. What's your point, Crow? Savathun knows the truth about the Black Fleet. Why shouldn't we learn from her, even if she's a creature of darkness? If you're counting on getting the truth from the Hive God of Deceit, Ekki svo slæmt. you're already lying to yourself. Helviti gott. Fekk maður eitthvað út úr þessu? Piece of garbage. Já, nákvæmlega bara fucking garbage út í þessu, sko. Það er möguleik að fá góða haglabis úr þessu. Já, ég líka. Það er bara gert upp á fjörið, sko. Úr stemninguna. Algjörlega. En leðilegt að það var ekki sýnt hvað var mikið DPS, maður. En það vinnur þér svolítið í hag. Já, betra fyrir þig. Hvert eru að fara? Henda okkur í hárið hans. Postmaster er minni fullur. Postmeistari.
Djöfis raskat að fá ekki 7. mann. Welcome back. We all have to look out for each other these days. Engin enhancement course, það er algjört blah. Já, engin enhancement course. Ekki svona finest matter weave eða eitthvað svona sitt. Ég átti allavega helling að því. Þannig að svona consumable. Ég er búinn að púla þann pakka. Ég átti einmitt alveg 50 eitthvað að því, sko. Nice shooting out there. Yep. Take it easy. No substitute for a full magazine. Hvað, ég var að reyna að finna 7. mann í normal walk, eða? 5 mann á normal walk, ja. Eða ég var að fara í Crucible. Ég er til í bara Crucible eða Raid, sko. Mér er eiginlega bara helvið sama. Það er alltaf byrjandi að fá ekki 7. Það er það hlaup í mitt. You know where to find me. Við getum líka farið í race frá Hangar yfir til Drifter. Það er synd, þú ert hjá Drifter. Nei, ég er að fara tilbaka. Já, fara aftur til Drifter, svo förum í race. Tilbaka. Nei, það er frá Hangar. Það er frá Sur yfir á Drifter. Og ætlar að hlaupa alla leiðina þangað frá Drifter til að reysa tilbaka alla leiðina. Við þurfum að hlaupa frá sem sagt bara honum yfir að Drifter. Herru, þú ert ark. Hvað er þess? Þið gjörðu svo að taka þetta ark af þér? Ég? Já. Ark? Já, þú ert með eitthvað extra running speed. Stompies. Úr þeim. Stompiesinn. Úr þeim. Stompiesinn og síðan getur þú sett að hérna, lightweight shotgun líka. Já. Já, það má ekki. Leifur miklu ark. Er þetta ekki bara sanngjarnt, Gunni? Nei. Þetta er alltaf þröngt. Það er þessi launchpad. Hvað er það? Á ég að taka með stompiesinn eða? Já. Ok. Býttu, hvað er í þessu? Já, það er Gunnar eitthvað. Það má ekki vera Ark Hunter, Gunnar, eða Stompies, eða Lightweight Shotgun.
Ég sé bara Ég hvað er þetta á- er bara hatt, sko. Beila þetta. Ok, býtu, hvar eru þið? Þeir eru þarna, herðu. Það er, Þú kallar þetta? já, ég er með hins vegar aðra hugmynd. Ég er komin á felustað, fyrstur að finna mig. Nei, það er fyrst reis. Fyrstur reis, hvert er það að fara? Á Já. driftinu? Já, að drifter. Frá hengar. Ok, þá er kannski að finna mig nýjan felustað. Nei, ok. Er það ready? Nei. Já. Allir í þetta emote. Ég á ekki þetta ímú. Þetta var að kratsa bara. Ok, ein... Gunnar hvað sem var nákvæmlega. Nei, býtu, Gunnar. Já. Ok, 1, 2 og go. Herri, þú fórst langt fyrstur á stað, maður. Nei. Öll er að íta mér hérna. Býtu, af hverju hlaupið þið svo rætt? Hvað er það að gera? Af hverju hlaupið þið? Þeir eru búin með eitthvað boltadrasl. Æ, vá. Ég er svona spenntur að fara í reis. Jesus, guys, you couldn't even do this legit, sko. Hey, við fylgdum reglum. Ég sá þetta, Vá, maður, að ég þurfi að taka það fram meira að segja að þetta sé ekki búið, sko. Ég get að slækja Ég þetta það smóka Gunnarinn, sko. Já, þetta er bara reismiðli ykkar tökja, sko. Það eru felust það, ok. Gunnsteinn, ertu byrjaðar að fela það? Já, ég er komin á felustaðinn. Þú er poppið á okkur glitchstað. Nei, ekki glitstaðar. Þetta er ekki glitstaðar. Ég skráði úr þessu reisi, sko. Nei, amma. Ég vann, yey! Það er shit. Ég finnir mig alveg, sko. Osiris comes back into my life. Maður náttúrulega sér nafnið, sko. Já, ég startlega við því. Ef við myndum taka höttina af, þá myndum við aldrei finna mig aldrei. Það myndi taka alveg vel á því. Já. Þetta er svona lala staður. Ok, ég dó. Í tower. Ég dó í tower á hann. Hæ. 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 Ég finnst eitthvað hoppandi. Þú voruð eitthvað snöggur að finna hann. Þetta er svona gett lítið tjekkaðar út staður sem að fer ekki opninga, sko. Það á að vera hægt að fá kistu hérna, eða ekki? Ok, interesting hérna. Það var exotic quest. Það var eitthvað... Ég hugsaði bara fyrst þennan stað þegar þú sagðir ég er að fela mig. Það er bara gæðin pott í þetta. Það náttúrulega alveg sjúkari staðir til í Þórnes, sko. Hvað segir, eigum við að fara í... Eigum við að koma okkur í, hérna, Crucible, eða? Já, ég var að býta svari frá einu minna hvort hann geti komið með mér rauð, en svo er hann ekki. Hver er það? Ég er með sjúkan stað, þið mun aldrei finna mig ef þið leiðum mér að komast. Ég spyrir Liz, bara. Hún er ekki með fyrst, Það er... Hvað ætlum sé að gera þessu núna? Þú var á strímið? Hún er ekki að fara á strímið það. Hver? Liz. Úps. Það er bara að elda mig, Gunni. Nei, það hefði ekki eitt, ég segi gaurinn sem að svindlaði eða sé raskati á hann, sko. Já, þetta er drullu flottu staður, sko. Ég hef aldrei farað hann aður.
upp í fucking ventið í hangar. Já. Hvað investigate Ég fyrir hef mig ekki bara á annars það sem þú varst, Guðsteinn. Future Workout staðina. Nei, þessi staður sem ég var á, það er sko, hurðin var opin innan líka sko, þú gast farið lengra, tölvöld lengra. Veitu, þetta er Future War Cult herbyggið. Já. Auðvitað veit Gunnar leiðina sinni hinga. Hann var alltaf eini í hópnum sem var Future War Cult. Það voru allir aðri Dead Orbit eða hérna New Monarchy. Eini í þessum fjólubláu hvítu litum. Já, ég hef aldrei farið hingað áður. Hérna fyrir þér. Ég var nú reynda búinn að fara hingað einhvern. Nei. Alla, þið hefði aldrei myndið mig. Svangur. Yeah, man. Control. Herru, wow, byrja. Let me switch it up a bit. Það er gótið hérna. Ok, nei, biss. Þú getur svo sem alveg bara farið með okkur núna. Ég er aldrei búinn að stoppa þetta, sko. Oh, ok. Það er ekkert eitthvað Baby. Þú getur alveg skiptið byssur bara, ef við erum að ljúga. Hvað, opening shot? Það er allan daginn way to go hérna. Já, allan daginn. Fucking, þessi möpp, maður. Ekki lægir, sko. Hvað maður fer þetta? Exodus. I know you can fight, but can you hold territory? Já. Þetta er ekki snípsmapp. Það munum að þetta. Ha? Zone A captured. Zone B captured. Zone advantage is yours. Enemy claims Zone C. Ok. Þetta, já, haglabissa. Takk fyrir. Új. Þetta er enda drullu sniðið, sko. Það koma að hefðið og getum. Point blank Markmenn shot, já, hann dá ekki, sko. Ég býði eftir ykkur, komið að hefðið. Ég er að koma. Ég geta ekki, það er hver að koma hérna. Já, takk það. Ói, ég náðu ekki skapun. Oj, En þið fengu auka hefðið hérna. Nei, ég tók það upp. Láttum við fá það aftur. Láttum við fá það aftur. Drapaði seti. Freyr, gast ekki verið aðeins fyrir að drepa hann, eða? Ná, hann að drepa þig? Já. Helvítið þitt, maður. Aldrei hægt að treysta á þig. Ég veit það. Joke. Hvað eru þeir að gera? Flýja. Heilt lið sem flýr bara. Zone B lost. Enemy has advantage. Zone C Yeah. captured. You have zone advantage.
kann ekki á haglabyssu, sko. Zone B captured. That's a power play. You took them. Yeah. Now hold. Okay. Yeah. Ef ég ekki að nota haglabyssuna sem ég er comfortable með. Felvender's Lie, er hún secondary? Ekki, já. Zone C lost. Já, ég er með hann í bankanum. Ég ætla að smetla henni á mig. Við tækifæri. Ái, á. Ok. Þeir nörfan og hún er alltaf samt best. Þú finnst mér gaman að heyra það. Við erum á öðrum karakter sem er að... Ok. Þessar byssu sem skýta bara gegn veggi, frábært. Hvar er hún? Það er hún. Getur þessi fucking Sojourn's Tale fucka sér, sko. Ekki akkurat mótsúl, frábært. Getur ekki málið, sko. Nei, ég veit það. Minnst það bara þægilegra. Það er bara eitthvað við það. Það er bara eitthvað við það? Hvað, ósammálaða? Nei, alls ekki. Fyrst þetta ekki strax. Ég var að gera það. Það eru tveir. Fucking 3 á því. Eða 3, ég sagði ekki 3. Já, ég gæti það næ. Zone B lost. They have advantage. Új! Náðu báðum líka með sama miljón. Já, þetta var næstu. Zone C captured. You have zone advantage. Crouchandi með sjokkur hana. Já, ég hef aldrei fattað það. That shut them down. Það var hella kilgunni, hendur hún bara niður. Já, burtu með þig. Míli og niður með þig. Takk, það er annar super. 5 minutes remain. A strong start. Oh fuck. Fight on. Alright. Get out of here. Skedaddles. Fuck maður, ég held ég að skoti. Já. Nei, hann tók þig líka og Gunnsteinn kláði hann. Hvað segir þið? Gaurinn sem að tók mig, ég held að Freyr hafi kýlt hann. En hann gerði það ekki. Zone B captured. Zone advantage is yours. Herra, ég spánaði heavy, það er að koma. Heavy að koma. Rast. Sjöing. Zone A lost. Það var allir hefði. Has zone advantage. Ég held það, já. Nema vinur okkar. Hann skilur ekki svona. Skilur ekki. Þetta er... Einn á rocketinn á bíði. Komið. Zone B lost. Ekki að Power play. Enemy voru has allavega voru hann fleiri þarna. Ég er búinn að killtreyta svona 7 sinnum í þessum leik. Új. Super heavyinu. Hann er komið bá... Ó, ég er rétt svona að bíða. Þeir eru að taka bíða aftur. Hann er komið. Skal sé. Tók einn á móti mér. Enemy has zone advantage. Mér finnst bara allir vera að nota AES núna, maður. Hvað er að frétta hérna? Já, hann er dröfðu gott. Já, Gunnsteinn, það eiga hana bara ekkert allir með sömu pörkum og þú, sko. And this battle is yours. Þetta er bara að grænda það maður.
Það birtist ekkert bara í hortinu. Nei, ég er samt, ég krosslaði að puta. Hei, Hei, þú ert bara mætt, maður. Hvað er í gangi, maður? Þeir eru komnir yfir okkur og allt, maður. Yo, what the fuck, hann flýgur! Flott hjá þið samt. Bak. Þú fucking tókst hann samt. Ég fucking... Fuck. I always get you back. Já. Pull through in the end annars, sko. Það þarf að vera spennandi, annars er þetta leiðilegt. Það er endar words of wisdom. Þetta var skemmtileg leikur. Þú að setja á fellandi slæði að það er double perks á henni. Já, hún er ekki legendary, hún er eitthvað sem heitir eitthvað. Hvað ekki hvað heitir. En já, þá er hún alltaf með 2 perks. Hefur alltaf verið. Vá, ég man ekki eftir því, sko. Pinnacle. Pinnacle. Pinnacle weapon. Ég var búinn að gleyma að ég ætti þessa byssu. Ég var alltaf að ströggla með secondary shoti. Var að koma upp Sojourn svona, með ógætum pörkum á. Hún er bara upgrade module material núna, sko. Show me you can take ground. Hold the zones. Meira shotgun festið þetta. Ætlar enginn með mig beint á B, eða? Enemy claims zone A. Ja, ég heit á. Þeir eru 1, 2, 3, 4 svona á B. En vel blazes this, sko. Þetta er okkar Nella, eða? Oh my god. Þetta var ekki. Það eru okkar. Shit, djúvill er langt sinni ég fór í þessu mappi. Ég get ekki sagt ég sé mikill fan af þessu mappi, en stundum er gaman í því, sko. Hvað var ég að reyna þarna? Fuck off. Þetta er ekki, sko. Jesus Christ, maður. Ná svo býði. Ég og þá byrja þeir að pussa það svo aggressively. Þeir eru bara allir fucking absolutíuna.
advantage. Ok. Veistu að það er verið að drepa mig bara með byssum sem að ég... Þú veist, contingency plan og Sorrow's Edge og eitthvað bara svona... Blech! Eitthvað sem að maður hendir alltaf. Fuck off. Hvað hjálpa þér? Ég er svo fucking villtur í þessu mappi, sko. Komi raskat að mér. Nice, Gunnar. Gæinn er í fucking level 1495. Ég hef ekki séð svoleiðis. Ég held að þú myndir plúsa saman öll level síðan að þetta level system kom. Ég myndi ekki eins og ná 1495. Öll season. Nei, ég held að komist heldur ekkert upp í þetta level nema að bara vera bounty farma í Thrallway eða eitthvað, sko. Nice, Gunnar. Guðsteinn sagði bara fuck you, Tether og hljóp í gegnum þetta. Hvað þetta er að gera? Minutes remain. A strong start. Fight on. Power. A heavy. Fucking vel gert, já. Svo vissum að deyja. Oi, hvað lúrar rocketi? Hérna hendur að koma inn á það. Új, 3 í okkar herbyrgi. Já, ég tók einn af þeim. 4. Koma eftir þér. Új. Hvað er hann að gera? Ég var alveg að kappa B. Hlaupið á B, hlaupið á B. Új. Já. You captured Zone A. Zone advantage is yours. 3 minutes. You're winning. Stay strong.
Zone C lost. Jesús minn, hvað er í gangi hérna? Það er bara í... Komur öllum helvits á það. Ekki lauga þeim hann áður. Ói, ég er sætulegt! Þrýr á A, einn með súperaðin. Ökstrætir á A. Zone A lost. Your enemy has a power play. Your enemy is pushing for victory. Punish them for it. Ekki lauga þeim hann áður. Þeir eru búin að ná okkur. Zone A captured. Nei. Oh. This loss. Fight again. Ég trúi ekki. Húka leikur hjá mér sko. The zones are your life. Ah. Keep fighting. You'll get it. Wormhaven, okkur man ekki hvað mapp þetta er. Ah, já, þetta er fínt mapp. Control. Hvað er það? Show your enemy this place belongs to you now. Take the zones. Ég ætla beint á B, eitthvað með mér eða? Be for the brave. Amen, sister. Enemy claimed Zone A. Zone C captured. You captured Zone B. Zone Nice. advantage is yours. Þetta er fallegt. En hvað, erum við bara að fara að flippa þessu strax eða? Hei, ha? Við erum allan búinir að flippa þessu. Bara að kappa A. Heavy. You captured Zone A. That's a power Movie. play. You took them. Erum við að... Hold them. Kappa mér á A-ina. Reyna að halda þeim að kappa. Hvað? B. Hann dó ekki út af rocketi við hliðin á sér. Halfway down í lífi bara. Disgusting. Hvað hræðilegt það eru búin að vera með gjallarhatni í PvP og vera að segja eitthvað annars. Já, ég er með Ascendancy. Ég líka.
Ascendancy. It's ass. Grunnstein er fucking disgusting inn í þessu rifti hérna. Together as one. I love it. Úi, kannski verið aðeins fljótar að drepa hann. Keep the pressure on. Draf með hard. Hvað er að fucking gerast? Nei, ég gæti ekki verið hraðar að drepa. Nei, það er alltaf leið. Hefjið. Mín gransa hefði verið Zone B lost. Úi. Oj. Klúra rúburinn mínu. Skotan stuð. Við erum ennþá að berjast runda hefi, sko. Nei. Oh my god. Ótrúflega þessi gæðan. What? Oh my god. Hvaðan kom hann? Nei, það náðu hefjinu. Einn gæi, hann með sverð. Ef ég drepa þessa turret sem Warlock senda niður með Ace of Spades, þá fæ ég Memento Mori. Fucking geðveikt, sko. 5 minutes left. Keep it up. Oh my god. Ándjóks, hvaða hyski crouch kampar í Destiny af öllum leikjum í heiminum? Ég gera það stundum. Lúk. Þetta er... Jöp. Við þurfum að ná B, fókus á B. Úi. Það er absolutt fucking... ekki lengur. Hann er búinn svo glöð. Sagður það? Það kom næsti. Og þar næsti. Hóhóhó. Ég náði hann svona. Oj. Næs, vel gert. Þessi mad. Tímsutið. Já, sóa golden gunninu minna hana. Zone A captured. Nice, Öddi. Beautiful placement. You captured Zone B. You have Heavy. Heavy. Já, það eru búin að taka. Oj, hann hafði
Hann draf mig með því. 3 minutes. You're winning. Stay strong. Hann að baku Gunnar. Fucking playið maður. Hann hendi healing rift niður á sjálfum sig. Hann hendi stasis grennu niður á sjálfum sig. Zone B lost. Aftur. Zone B captured. You have advantage. Keep it up, and victory is yours. Hlaupa beint á B síðan. Zone A lost. You captured Zone C. You have zone advantage. Mætum þeim örugglega hér. I could not ask for a better victory. Nice. Fegnir. Lucky Raspberry bara. Your victory gives the city hope, Guardians. Nei, við tókum bara Templars. Rauðir. Sjáðu hvað ég fékk. Búba búba. Ég ætla eiginlega bara að kalla þetta gott. Allt í lagi, meistari. Jæja, væni minn. Á, gaman að spila með þér. Sömuleiðis, long time. Very long time, já. Ef við fyrir aftur í master á morgun, þá bara heyrið í mér. Yes. Right, bye. Bye. Bóla Já, mjög sátt með það. Loksins getum við tekið Gambit, strákar. Loksins. Eigum við samt. Mér er alveg saman sko. Gambit segið þið, já. Já, bara eftir að vinna. Hei, takk fyrir vitið. Já, 27 Gambit leikið viðbútt. Áttu eftir að taka 27 Gambit leiki viðbúti, já? Nei, eftir að vinna. Control. It's the Icelandic sun and... Show your enemy this place belongs to you now. Take the zone. People are brave. Grotto. You captured Zone C. Það upp hérna. Enemy claimed Zone Já, Ái, ái. nýr við hennu. Enemy claimed Zone A. Symmetry. Ég hef ekki eins og prófað þessa byssu. Það er að kappa af. Svo gut í næði. Mesta með henn að sé. Vigilance swing. Zone A. Zone advantage.
advantage is yours. Ég held að þú átt hana. Zone C lost. Zone B captured. You have zone advantage. Heavy. Hoffmúnaði mig. Já, tökum það þetta. Það gengur bara nokkuð vel. Gekk ekki vel að finna í reit, en við rettuðum okkur góðu lútaðan úr hérna... Ái. Zone A lost. Úr Masterwalk. Shit, hvað... Ég er að segja ykkur að Vigilance Wing, þetta er skrimsli, sko. Já, Vigilance Wing, No Time to Explain, þetta er... Oh my god, þeir eru allir að koma hana niður, sko. Ég fucking nýfa hann í hausinn! Zone A captured. Sælir, þetta var flott. Fucking Hoffmann, maður, hún meiði mig allt svo mikið. Zone B lost. Hún er verið svolítið illt, sko. Já, mann er verið pínu illt, sko. Það er eitthvað við hljóðið í henni þegar hún er að skjóta það. Það er meira aggressive, sko. Nice, Öti. Nice one. Zone advantage is yours. Zone A lost. Ég held að var ennþá hann upp, Öti. Herru, Drikki er bara í óvinna liðinu, strákar. Traitor. Hversu sviknir erum við? Það er skotin. Nice, Freyr, nice. Nei, þetta var ekki eins og þitt kill. Já. Ég tekið þetta tilbaka. Ég tók samt þátt, ég tók þátt. Þú tókst. Participation ribbon. Já, gem mér. Það er ekki mitt jobb. Það er Bongo. Séum það. What can stop you if you fight together? Nothing. Where are you, you little Zone fucking... advantage is yours. You gained the lead. Finnst alveg 3 eða 4 gaura hérna á fucking síðan, sko. Já, tók 2 af þeim. Það er heavy. Já. Stend hjá þig. Ég er að koma. Wow, þeir eru að koma. Bygga. Hitt á. Zone A lost. Hæ? Ói, hann er ekki með neitt. Það er bara svessa ári líf. Dammit. Ég var allt á horni en gauður sögðu með ekkert hana. Ég mætti einu með fullt líf. Oh my god, sko. Takaði. Þetta var hrikalegt hjá mér. Ég golden gunnaði og gat ekki hlupið hann í gegn og það var eitthvað fucking spike grenade sem ætlaði að vera hann í ár og öld. Maður í túberinni mínu. You have advantage. Við erum fyrir að taka séð. Zone C lost. Úps. Óvart super. Kom hann í hliðina. Nice. 5 minutes. You avenged me. Það er að koma í bak frá A. Já, þeir eru bara þar. Zone A lost. Power play. Oh my god. Ég flinsaði þeim ekki. Úi. Það er björni. Super að koma yfir á hann. Svo því. Við erum að kappa þetta, sko. Það er að taka fram úr okkur. Það er einn gaur að koma frá A yfir á B. Hann er upp við kastalann. Já, vel gert, G. Vel gert, Freyr. Aha! Zone A captured. Zone advantage is yours. Fucking... Punkturinn í hinliðinu efsti
sem var með aukur liðið á hann er illa treyður. Zone C lost. Ég er einnig það gamli. You captured Zone C. Zone advantage is yours. Vikil. Zone B captured. That's a power play. You took them. Now hold them. Fucking Orbi tók hann verið með maður. Treytið. Ég held að það var nær. Það erum rétt yfir. Höldum þessu. Þeir eru að fara að taka sé núna. 3 minutes. Hold strong, and this battle is yours. Power play. Ekki powerplay. Pressure on. Hæ? Fucking skip grenade. Okay. Plug one adaptive. Þetta er margir með plug one núna. Zone B lost. Ekki flott. Það er í gangi, það er spón að deyja hérna sko. C lost. Nei takk. Ég passa með hann. Já. Það kom bara 3 hlaupandi á mig maður. Cordisian. Já! Vel gert, stakar. Oh. Ef að reyna að kappa C eða B. Gunnsteinn er að horfa á C. Hann er að fara á B. Þá fer ég með hann á B. Aldrei farið þangað sem þú ert að horfa, sko. Það kemur einn í baki á Meggi. Þeir eru að prófa. Cool. You have advantage. Ugh. That's why we have fire teams. Zone A lost. Komið heavy. No problemi. Kappa séð og strauja á heavyið. For the rest. Við erum búin að Það vinna. er búið. Við vinnum þetta. Tactics bring victory. You fight like a demon. Gaman. Bring me your friends. Det var dejligt. I need more like you. Þetta er 0,93. Það er með mig. Það ná mér ég. Drekka. Það er alveg mappi SMG kannski. Það er bara mappin að kynna sko. Blame it on the map. Blame it on the man. Þetta er frosið. Eða eitthvað. Það er ekki bara eitthvað að lífa. Það er Elimination og Scorched. Oi. Oi. Nei.
What is my phone? Nei, ég ætla að tala um Vigilance. Það náttúrulega bara 4 möpp eða eitthvað svona. Control. I know you can fight, but can you hold territory? Enemy claimed Zone C. Nei, erum við ekki með Rastamann innan með okkur? Captured Zone B. You have advanced. Og ég held hann sé að nota Telesto. Sniper á B. Það fucking Eru að fara að taka. mafaftur. Já, Rastaman. Enemy has What the zone fuck? advantage. Rastamann með Telesto, það lofar illa góðu. Já, hvað segir þú, Kristinn? Er Telesto orðið eitthvað býst aftur það? Telesto er alltaf dregur sko. Worthy Já, alveg opponent. Næsti sko. Ég myndi aldrei nota hann í PvP sko. Eða yfir höfuðið. En hann er bara búinn að vera ógeðslega broken. Þeir eru búin að þurfa að... You have advantage. Ég veit ekki hversu mörg maintenance eru búin að vera bara út af Telesto sko. Enemy has advantage. Já, ég veit að hann er orðin svona svolítið meme. Hann meikaði það í, hérna, hvað var það? Forbes Magazine. Þeir eru búin að, þú veist... Það er endar svo leiðir eitthvað þess að exploita fucking leikinn bara á að nota Telesto. Menn voru að nota hann í trials, þeir þurftu bara slökkva bara trials eina helgina því að menn notuð skutu í jörðina sko. Og skutu síðan, þú veist, Telesto skotin með primary weapon og þá fengu þeir super energy. Fengu bara super bara í byrjun af leikinn. Now you're fighting with heart. Countaði sem enemy sko, hvert einasta shit. Closetið. Hvernig ég registeraði þetta skot, ég skaut bara metr frá hann og samt dó hann við það. Sem skotum sem eru point blank, það er, nei, hitt ekki. You have advantage. Zone C lost. Enemy has zone advantage. Ég skil ekkert í þessum haglabysum sko. Þetta er alveg... Það var á fucking 11 stríki, maður. Fucking Vigilance Wing er bara... Hún er svakaleg, sko. Þeir eru að taka bíða okkur. Zone B lost. Enemy has zone advantage. Aces bitch. What? Ekki nóg með það að crouchandi bak við hot. Hann var líka ósynlegur. Svo hvað?
Greinlega bara hræddur við þig. Tveir snæperar hana. Oj, hvað er ég að gera? Hvað var ég að gera? Unni á toppnum, við þurfum að breyta því. Það gengur ekki. Það gengur ekki. Zone A lost. Your enemy has a power play. You captured Zone C. Þetta er betra svona. Ég sú bara og þá kom bara teðarskot beint inn til mín. Leið. Ég lenti þess að áðan í þessu mappi. Já. Gunstig. Myrkar þetta lið. Paniku, poppið þreymur súperinn hann. Kappaðið. Zone C lost. Enemy has zone advantage. Að redímum þetta drasl. 5 minutes left. Ha? You captured Zone A. You Hvernig have dó hann zone ekki? Ég var í andlitan á honum og skaut hann með Chaperón. That shut them down. What the hell did we fail? Ah. Hvernig registeraði þetta? Sjálfkanskot ekki? Það skil ég ekki. Jæja. Heavy eftir 9, 7. Þeir eru að taka AS, pikka við. Við. Zone A lost. They have Nei. advantage. You captured Zone C. Zone advantage. Þetta var þetta nice combined fire hana hjá okkur þetta. Oh my god, ég hoppaði út á mamminu. Nei, þeir náðu að dreipa mig áður. Sem betur verð. Hvað er ég að gera? Stay strong. Jesus. Þessu maður. Zone B lost. Enemy has zone advantage. Fjórðan einhvers. Jó, ok. Ég veist að það verður að horfa í náttúrulega. Nei. Herri, þeir eru að vinna með. Og taka þessi, já. You captured Zone A. You have advantage. Zone C lost. Enemy has zone advantage. You have zone advantage. Sjokkun, sko. Ég fer að leggja inni, sko. Já, ég munar allt í líka. Heavy. Hvað er að taka það? Já, það. Zone A lost. You have advantage. I love it. Oi.
Krakkaðan og allt sko, ger ekki raskat við hann. Eða það er hrikalegt þegar maður er búinn að vera að nota gjallarót sko Já. og fara í eitthvað annað. Það verður læg, þannig. Fucking sniper tussur maður. Það er hefið hann á jörunni þetta, nærvegi? Já, hefið er ennþá sjór. 1 minute. You have this. Við kappa þetta bíði. Komin á. Fucking skýt. Zone B captured. You have advantage. Já. You're almost there. Oj. Fire team that fights together stays together. 30 seconds stand between you and victory. Hunters like you blaze a path for the rest of us. Zone A captured. Power play. Fyrir beitgur. Zone C lost. Nei. Helviti gott. Bring it home, Guardians. Victory is all I ask. Good. Það var svifta Gunnar líka á toppnum sko, það var líka kortur þessu. Þegið hana. Sansu vinur okkar er nú að spila sko. Tökum hann inn í þetta, þá getur við nú 5 manna watchtið sko. Easy. Já. Ekki af hverju dræðin svarar mér ekki en... Bara að vera sem fyrir mig, ég er með hrafnandi. Já, alveg rétt. Hlakkaðum til að geta verið að breyta bara hérna þú veist genu og þú veist veitina því á armónum og þess að það er að borga aðeins sentence hjarta fyrir það. Já. Það er svo oft sem að ég er bara eitthvað, ég get ekki sett þetta að nota því að það er þetta. Þú veist þessi hjálmur er ekki. Já. Frekar tregt. Ég sé að búin að sanka það með gírið, þannig að alltaf skipta á milli sko. Já.
Það var líka gott þegar þú ert komin upp í fucking hardcap og hættir að fá blátt shit. Það verður mjög næs. Það verður veistla sko. Það bláa bullshit er alveg að... Já, Þú þetta veist, er þreytt alltaf að vera dismantla ykkur í kjaftaði, sko. Já, þú veist, ég þarf að passa mig, skilur, að ég er alltaf með dimm og er að refresha dimm, eins og núna refresha dimm, og postmasterinn minn er bara fullur af bláu. Hefði ég, þú veist, tekið 2-3 leiki í viðbót, þá hefði bara 50 enhancement prism og 10 ascendant shardar bara horfið. Sem ég er að geima í postmaster, sko. Tekur hann fyrsta út, þú veist? Það sem er elsta. Í alvörunni? Já. Þannig að strax hann er fullur og þú farið 1 í viðbót, þá hverfa bara 50 enhancement prism. Ég er búin að lenda í þessu 2-3, sko. Þetta er illa dregt, sko. Ég ætti náttúrulega að skipta að vera Titan, sko, en ekki. Auto Dismantle Blues, thank you very much. Já. Move in and take those zones. They are your life. Loksins eitthvað annað map, maður. Já, þetta er líka skemmtileg map. Bara, minnst eins og ég bara komin í nýjan leik, sko. Zone C captured. Destiny 3 bara mættur. Það eru fleiri möpp í leiknum, what the fuck, man? You captured Zone B. You have advantage. Enemy claims Zone A. Shit, those wings, wings. Ég er að smakka Vigilance Wing hérna. Já, ekki. Zone A captured. That's a power play. You took them. Now hold. Hefið. Já, hvað hendi? No time to explain. Ég er að hefið hérna. Já, ég er að koma. Vinurinn okkar tók það. Oh my god, þetta fór ykkur fucking vegg, man. Skaust í mig, eða? Nei, hvað heldur þessi veggur hérna? Oh my god, sko. Your enemy can't kill if they're dead. Þeir eru að kappa sé. Zone C lost. Zone A captured. You have advantage. Zone B lost. Við líka. Já, ég er að koma. Nice. Annar. Zone C captured. You have Prometheus lens. Gamli. You have my respect, Hunter. You captured Zone B. That's a power play. You took them. Now hold them. Heavy er að koma. Vinur okkar ætla bara að taka. Nice. I've seen enough. I'm calling this Bara mercy, maður. Hvernig dó hann ekki? Ha?
give the Redjacks a lesson in territory control. Easy. Séu bara svona þælur. Herri, ég þarf að vera þá er að tæma núna. Ég líka. Þá er tæmingu. Þá er tæming. Mætti alveg henda inn fleiri activities fyrir 4, sko. Ekki bara fucking Gambit, sko. Já. Hvað myndir þú vilja sjá? Ég væri til í að sjá Dungeons á Grandmaster eða eitthvað fyrir 4. Það er enda feitt, sko. Það er fucking geðveitt, sko. Fleiri Crucible, hérna, eins og var, sko. Það var hérna, Survival var 4 manna eða eitthvað svoleiðis. Það var reyndar ógeðslega leiðilegt af því að Crucible var broken þá, sko. Bara gjörsamlega óspilanlegt, sko. Síðan var Trials, fyrst þegar Destiny 2 kom út, eða kannski mjög ekki, þá var Trials 4 manna, sko. Það með rámar eitthvað pínu í það, held ég. Leiðilegasta sem ég gert, en þú veist. Síðan þetta, nú þarf ég að fara í helm af því að ég er með fully fucking engrams það. Hræðilegt, sko. Ég er þetta mjög mikið til í að fara í helm, sko. Ég kom með það bara núna í, ég get ekki pikkað upp Legendary engrams í, þau eru að fylla Postmasterinn núna, sko. Oh my god. Það er að laga þetta, sko. Ég get ekki pikkað upp rewards heldur frá Shax af því að ég er ekki með pláss fyrir engrams. Þetta er líka broken. Ég held að þú ert bara ekki mennt að eiga svona mikið af stöffi, ef ég var að skil. Þetta er fucking trekt. En svo getur ekki sett allt rastlið í voltið því að það hérna tekur bara nokkra hluti. Ég er alveg til að fara í helm, sko. Það verður rétt í helm með það. Já. Gef mér hérna mínútu. 2 sekundur. Ok, ég er klár. Ég var allan þennan tíma ekki búinn að taka nein Crucible band. Opp. Kjánabrik. Kjánastrik. Með allt niður mig. Með egg on my face. Geta eitthvað að hugsa einhverni? Já. Er eitthvað juicy sem ég get fengið út úr þessum umbralengrams? Eitthvað sem ég á að vera að fókusa? Extraordinary rendition, já. Af hverju firmly planted Godroll perk á SMGs?
Meika það bara sens, eða? Já, fyrir slætið, sko. Ha? Slætar. Aktivitar það. En, sko, síðan þetta, þú veist, einhverjar síður segja, já, gott róla þessu, gott róla hinu. Þetta er líka svolítið what you prefer, sko. Já, Það er, eins og Freyr var að tala fyrra daga eitthvað. Já, algjörlega, sko. þetta playstyle, sko. Extraordinary Rendition, mér langar svo í hana með bara send moment og tap trigger, sko. Og accurate rounds, og... Send moment og thresh. Accurate rounds, extended barrel. Polygon rifle. Þetta lagi. Ekki thresh. Nei, ég meina hann er bara... Nei. Já. Hann hefði viljað fá tap trigger. Ég er spenntur að sjá hvernig weapon crafting mun vera í... Witch Queen. Já. The heals on ally death. Vigilance Queen. Já. Okay. Það er alveg juicy. Það er þannig að sko. Hendi hana. Allir að herma. Threshin og ágætis perk, sko. Orðin. Eftir sandbox og allt þetta, það var Thresh ekkert margt verra, sko. Ég er með svolítið klikkað hugmyndstrákar. Já. Hvað ef við förum bara allir í sweet business? Allir í sweet business, já. Új. Það er alveg nasty ógeð, sko. Og löppum bara allir með sweet business. Já. Þið eru nú meiri grallarannir. Nei, ég er bara að segja svona. Again!
control. Ója, róum okkur það. Við erum búin að drepa 35.000 gaura í Grósabúla. Læ. Það er ekki. Ekki neitt. Zone A captured. Enemy claimed Zone C. Zone B captured. Zone advantage is yours. Þarna líka einhver mörður. Hvað er að gerast? Zone A lost. Enemy has zone advantage. Það er að taka við. Zone A captured. Zone advantage is yours. Sverðin er að höfðinu. Oj. Zone B lost. Enemy has advantage. Ha? Lost the lead. Ég skil ekkert í þessu leik, sko. Þeir eru bara að soga inn og lofa stræða. Ok, Titaninn að það í hinleginni er Marstruð. Það er ógeð, sko. Bara farin að halda við höfum átt að henda í Sweet Business, sko. Já, þú veist, það er bara spawnkilla, sko. Killa það ekki alveg, sko. Zone B captured. You have zone advantage. Stendur svolítið lengi að skjóta þessi byssa. Hvað er byssa? Jésús, hérna Found Verdict. Zone B lost. Já. They have advantage. Ég er alltaf bara að massa á fucking takkan þegar ég er búinn að skjóta einu sinni. Oh my god. Ó, vá, ég sá hann ekki eins og uppi. Ég held líka að þetta sé last fyrir mig. Ég þarf að vakna með lillan á morgun. Þetta er bull, maður. Mér finnst ógeðslega gaman þegar þetta mappa trials maður. Ója. Hann sett búbla hana, ég ætla ekki svona koma nála til, sko. Með bryggi. Fara og potaði í hana. Enemy has a power play. Hvað er í að frétta hana? Þeir eru að vera Ógeð, sko. Can't kill if they're dead. Þeir eru að vera mörg sér okkur. Zone B captured. Traktorkannon. Er það þeng, eða? Zone C captured. Zone advantage is yours. Ég held að ég sé ekki myndið bara gauð, sko. Það er líka bara 4 eftir í liðinu. Við erum með Sillit Bang með okkur. Silli Bang? Já. Silly Ekki að nafn. Silli Bang, man, minn þetta er auðlýsingunni. Já. Zone A captured. You have advantage. Já, flott. Zone C lost. Gaman að þessu. Zone A lost. Sillit Bang og Biggie Cheese var að mæta líka, maður. Biggie Cheese. Silli Bang, man, þetta er ekki... Gæðu, veit nafn. Ég veit ekki hvernig ég heyrði þetta síðast.
Ef ég myndi ekki heita sér undur, þá væri ég Celeban. Algjörlega. You captured Zone C. Oh my god, sko. Only 5 minutes left. Það er að drepa hennar gaur sem heitir Felix. Já. Get ég ekki breytt í, þú veist, að ég heit ekki, þú veist, það sem ég heit á... Jú, breytir á Steam bara. Ok. Ég heiti náttúrulega bara það sama og ég heiti á PlayStation Network. Your Oi. enemy for victory. Punish them for it. Þetta er nú meira ógeðið maður. Þessu dörrar eru fucking ógeðslegir. Þetta er því að það er opinn og bað og loka. Double down. Þeir eru double goldies. Hunters like you blaze a path for the rest of us. Og ég ger ekki neitt. Góða nótt eins. Drömmu eitthvað fallegt og guð geymi í alla nótt. Skal líka. Já, gerum það. Zone B captured. You have advantage. Hvernig fórst að þessu heila, Birna? Comes for us all. Það töpuðu þessu. Nei, ég er alvörni. Höpuð við? What? No, not Svo bang var að karja þetta. controlling those zones is the only Celeban. Ég kíkti yfir á streamið eitthvað og ég sá að það varst að fá juicy loot. Það er svona. Tvo Sorrows Verse. Jæja, Ég strákar ætla að mínir. spila út. Já, ég líka. Takk fyrir spilið, mér er ykkur. Adiós, muchachos. Adiós. Get ég gert hérna? Það er einn. Ég get ekki reytað hérna. Ég er að reyna hérna. Af hverju get ég ekki fucking... Billit bang maður. Já. Hann er meiri kallinn. Hinn eini sanni. Einu sanni. Drífur allt. Getur ekki mál hvað það er. Blóð úr teppinu þínu. Já. Skítustu eldavél sem hefur finnst. Vilsingarnir voru alltaf bara geðveikt ógeðslegt eldhús og síðan svona tekur hann eina stróku. Celeban! Það var eins og nýtt. Já. Þetta var þeirra. Special effects voru ekkert eitthvað sakalega góð sko, þannig að það kom svona gling, svona glans. Þessi að búið til tölvu þess að gett lél. Það er kannski ekki mikið svona special effects budget í Celeban auglýsingum. En það var nóg. Já.
Ekki allir Sillit Bang, sko. Er það ekki skástrík reit, Gunni? Nei. You don't have permission to perform that action. Ég er náttúrulega bara með stream key hjá þeim, sko. Já. Það getur verið það, sko. Ha? Það er örugglega það, sko. Já. Ég er ekki loggaður inn á þá, sko. Bara enginn að spila Tarkov þegar þú ert ekki að, Gunni? Ha, jú. Þú er í annarri grúppu. Já. Þú verður að koma að prófa hann með mig við tækifæri. Já. Ég er bara svo steikt, sko, í gegnum OBS-ið, þá fæ ég ekki chatið upp, sko. Ég get opnað hérna, sko, chat, en þá er þetta bara eitthvað mitt dæmi hérna. Make ekki sens. Er bara þetta það? Allan að ég, já. Ég veit ekki alveg hvað ég er að fara að brosa. Það hendur mér í Trials bara, sko. Það er svo verið að leika í Trials. Já, ég myndi... Tjena einn.
Get ég... Farið inn á Game TV. Svona. Það sko... Streamception. Já, Streamception sælir. Þetta fucking light mode sker í augunni. Já, ég veit það. Herru, nei, þetta bara ekkert að virka. Ég þarf eitthvað að buffa þetta fyrir næsta þing, sko. Allana, takk fyrir að glápa fyrir sem voru að glápa. Peace.